for that text back, yeah. I know that you ain't sending that, yeah. But I've been waiting by my phone for days, just waiting. By my phone for days, just praying that you would tell me it's okay again. That you would tell me it's the same again, yeah. And I hate just what this came to, but I really couldn't blame you. Lost you, now I feel lost. Ain't nobody but my fault. Now I'm doming this blunt, yeah. Stressed out, I can't front, yeah. Look what you're doing to me. Look what you're doing to me. I know you're just finding yourself, and this who you're choosing to be, yeah. But don't forget the things we shared. I wanna know how you feel when I'm not there. Yeah, when I'm not there. I've been waiting for that. I've been waiting for that text back, yeah. I know that you ain't sending that, yeah. But I've been waiting by my phone for days, just waiting. By my phone for days, just praying that you would tell me it's okay again. That you would tell me it's the same again, yeah. And I hate just what this came to, but I really couldn't blame you. Yeah, blame me, blame me, blame me. I'll be right here waiting. for that text back, yeah. I know that you ain't sending that, yeah. But I've been waiting by my phone for days, just waiting. By my phone for days, just praying that you would tell me it's okay again. That you would tell me it's the same again, yeah. And I hate just what this came to, but I really couldn't blame you. Lost you, now I feel lost. Ain't nobody but my fault. Now I'm doming this blunt, yeah. Stressed out, I can't front, yeah. Look what you're doing to me. Look what you're doing to me. I know you're just finding yourself, and it's who you're choosing to be, yeah. But don't forget the things we shared. I wanna know how you feel when I'm not there. Yeah, when I'm not there. I've been waiting for that. I've been waiting for that text back, yeah. I know that you ain't sending that, yeah. But I've been waiting by my phone for days, just waiting by my phone for Чё там, jige? Bárshege assalawma áleykum. Qalaysızlar, amansızlar ma? Ne xabar? Ne qılasızlar? Tak, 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 jayǵasıp alayın, qáne. Assalawma áleykum, jige, bárshege. Nasıl júrek, a? Чё там, aman jetip keldińler ma? Qalaysızlar? Чё там, чё там, búgin basqa akkaunttaman, jeke. Cezanıń nervin shıǵaramız. Donat sizge túse me, точно? Точно túsedi, jeke. Túsedi, точно túsedi. Qalay, amansıń ba? Arma, basladıń ba? Basladım, awa, jeke. Bárshege assalawma áleykum. Qalaysızlar, amansızlar ma? Joq ketip, joq bolıp kete berdiń ǵoy. Yaǵ, jigitler, joq bolıp ketpeymiz. Svetchik, чё там? Birinshi bolıp keldiń ba? Batır Joldasbaev. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Jeke, bárshege assalawma áleykum. Qalaysıń, amansıń ba? Islam, братан, чё там, aman ba? Basladım, jeke. Assalawma áleykum, hár bar bolıńlar. Áne, Joldasbaev, aman-saw, jaqsı. Donat sizge túse me? Точно túsedi maǵan. Joq bolıp kete berdiń. Yaq, jeke, joq bolıp ketpeymen. Baramız, до конца baramız. Mına, skoro turnir, aytaman. Tak. Чё там, bayırıp jibereyik, ya, turnir. Jaqsı, братан, qalay? Otırma. Sezay. Seza, бля. Seza, nervin shıǵarayıq. Jeke, jeke, búgin basqa akkaunttaman. Давайте, layklardı gúmbirletip taslayıq, jeke. Baslayıq búgin. Frag, frag, frag. Turnir emes, frag. Qáne, layklardan, jigitler, bilesizler ǵoy, qáne, laykti qáytip kóbeytiw kerek ekenin, no? Sizler qansha da aktiv bolsańızlar, sonshelli prizovoy qoyaman men. Men basqa jaqlardan tayarlap alayın, qáne. Tak, men bılay. Bolsa. Shıqsa edi, shıqsa edi. Mine, qan quyılıp atqan shıǵar Sezań, ya? Assalawma áleykum, qalaysız, jaqsı? Qara bala. Qashan aǵarasań? Frag, frag. Házir baslanadı srazu. Ey, ózim ashaman, hesh kim ashpaydı. Qan bolıp kettik qoy. Basqa birew ashıp, waqtında taslamay. Otıramız kútip izinde. Қазір сразу ashsam, ózim úlgere almay qalaman даже kiriwge. Oqıw baslaması menen qol tiymedi ma? Ha, men oqımayman ǵoy, jeke. Bratishka, qalay? Iskanbar Mıńbaev, jaqsı. Zat, ol prak, это turnir ushın jigitler tayarlıq degeni kóp adam bilmeydi, aytpaqshı. Tazadan kelgenler kóp ǵoy bizde. Prak, это turnir ushın tayarlıq degeni, praktika, opıt alıw. Sol ǵoy, bizde ele naǵız kiber sportsmen bolaman deydiler, kiber igrok bolaman deydiler. Azshılıq. Qattı ayırılıp kórinip atqan joq igroklarımız. Búgin basqa akkaunttaman, ya? Bolsay. Bot shıq. Tak, boldı, boldı, baslayıq, jeke. Kúttirmeymen ulıwma, до конца keteyik. Давайте layklardı gúmbirletip jibereyik, qáne. Mıyaqqa bárin jazdım, ya. Telegramǵa jazıwǵa waqıt bermey boldı. Mine, ashaman al. От души, jeke, layklar usı, qalay. Ewa. Ya, 25 layk pa? 30 layk, jeke. Sonı 30 qılıp jibereyik sa. Men srazı ashıp jiberemen. Mende lobby kóp. Ózim ashaman. Aqta da? Toǵan. И mına akkaunttı sataman, jeke. Alasızlar ma? Mine saǵan, á? Chetko eken. Chetko eken, ya. Пещера. Mine, ne нормально, ya? 30 ba? 30 boldı. Madam, что там? Yes. От души, 30 layk, raxmet. Svyazda bot shıqpadı ǵoy, e? Svyazda. Молодец, ashıwlanbay otırıptı. Qaysı ashsam eken? Háptelik. Kúnlik. Toǵız háptelikten birewin ashayıq sa. 341 34 32, 341 34 32. Streamge raxmet, raxmet. Boldı, boldı, jeke. Prak. От души layk basıp atqanǵa quwanaman ǵoy, layk bassańızlar. Birinshi match. Ózimizdiki ǵoy. Ya. Birinshi match. 341 34 32. Ya, ya. Hadi. 1, 34, 32. Parol, bir, start. Raxmet, raxmet. Let's go. 341 34 32. Tezirek kirseńizler, tezirek baslaymız al. Má, layklardı gúmbirletip atırsız ba? 34 pa? Сразу ma? Yuslovi ma? Yuslovi emes. Давайте layklardı 100ge jetkizip taslayıq qáne, сразу. Bilesizler ǵoy, qaytıp basıw kerek eken. Sizlerge сразу pul qılıp jiberemen. Не только Yusuf, ba? Sezan kik qılıp jibereyik pa? Sógindi ǵoy bizlerge. Sezan bolmaydı eken. Ya, Ceza. Qap qoyasań házir, Ceza, ókpelep otıra berseń. Basqa akkaunttaman ǵoy, Cezaǵa jazıp atırman jeke. Aytıp qoymań, ya. Давайте, kettik. Eba. Уже 28. 141, 34, 32. Layk baspasańızlar, qızlarıńız taslap ketedi jeke. Telefon almay kúydiredi ǵoy, ema. 38, eba, давайте 50, jeke. 50 qılıp taslayıq, настроение zor boladı. Ya. Kettik. Sezan kik qılıp jibereyin ba? Qayaqta ana? Qayaqta Ceza, eba? Ceza kirdi ma? Jeke. Let's go, let's go. Ey, бля, qayaqtasań, Ceza? Botlarıńızǵa barıp alıńsa, mınaw ne, ne qılıp tursa, mına jerde, бля, jeke. Qálegen zat boladı. Tochkanı anıqlasın. Eba. Kire ber, kire ber. Taza akkauntta kire ber. Biraq turnirde onday akkauntta kirmeysizler, ya? Kire berler. Давайте, jeke. Sálemlespey qalǵan bolsam, úzir, ya? Bársheńizge assalawma áleykum. Ayırılmaz benen otvet qaytara almay qalmaǵan bolsam, abaysızdan. E, baslań, e, baslań, e. E, nastroy jiberip atır ǵoy balalar. Nurik, Nurik, slotıńa bar óziń. Botlarıńızǵa barıp alıńsa, mınaw ne? E, baslań, e. Ay, baslań, narazı balalar, e. Чё там, kettik, kettik, kettik. Ya, birinshi márte me? Kire ber, kire ber, arqayın. Birewge uqsattım, qarap ala. Boldı. Boldı. Ket, ket. Kireyik qáne tezirek. Qay jersiz, Rim? Yaq, yaq, tanımadım. Sebebi kóp adam jazadı jeke. Eslep qalıwım qıyın, ya. Eslep qala almappan, qara bala. Boldı, ózimizdiń qaraqalpaqtı qılsań boldı, главный. Qalǵan. KPK. Qaraqalpaqstannanman dep ayt maǵan, boldı. Bilem, waqıt qáte jazıp qoyıppın da. 22:45 mıyaqta ǵoy. Marstanman. Boldı, boldı, Qaraqalpaqstan. Áwmet jumıslar. Raxmet, jatam. Hadi. Aman ba? Kettik, 75! Eba! 100 bolayıq, qáne. Tezirek tolıp-tolıp matchta, jigitler. 5 minut waqıt bar, smelo kire alasızlar. Waqıttı qoymappan ǵoy bu jaqqa, ya? Tak. Bir, eki, úsh, tórt. Mine. 4 minuttıń ishinde 20 minut, 20 igrok arqayın kiredi. Jatam, bak, kózim awırıp tur ǵoy. ID taslap jiberiń de, ID, awa, joqarıda alıp qoyıptı ǵoy, ya? Ya, taslayman. Mında tasladım. Let's go. Oy, бля, naspay sıylap alıp tur házir, bratan. Shoqa bar, sigil bar óziń uslawdıń. Пиздишь, ya. Qotam jemey ózińizdiń slotlarıńızǵa barıp alıńızshı, заебал qılıp turıp alǵansız, бля, mınaw ne zat endi, apası degende. Shoqa bar, sigil bar óziń uslawdıń. Oy, бля, naspay sıylap alıp tur házir, bratan. Каракалпакцила, братан, я же знаю. Ha, tawıp alayın, seni sıylap alaman. Qayaqtasıń sen? Jiberip atır ǵoy balalar. Yaqshı, komandań otırǵan eken. Tak, jeke kettik. 90. Má. 90. Parası joq qızlar bar bolsa, Sektor 4xke друзья taslań, tanısıp kóreyik. Basqa talabı joq olardıń. Ya, biziń qastaǵı qızlar, maǵan друзья taslap qoyıń, ya. Jigitler, qızlar, taslap jiberiń. Óltiredi balalar. Опасный balalar bar eken jeke. Rolex tanıysız ba? Rolex? Ya. Rolex deseń, raxmet. Neshe slobı? Feniks. Házir aytaman. 97 igrok. No? 98, 100 boldı jeke. Endi kire almay qalǵanlar ópkelemeń al. Qızıqtan qalıńlar. Ya, turnir, jigitler, turnirge erteń aytaman, ya. Erteń resurs ashıp jiberemen уже. Mıń raxmet. Jatam, qoy. Kartaǵa neshe pul taslap beresiz? Utıp al ǵoy. Házir kelip alıp. Neshe som degen sınaw? Kóremiz. Házirden baslap meni qarızǵa tıǵıp tasladı ǵoy bular. Házir kelip alıp qarızǵa tıǵıp tasladı ǵoy meni, Feniks. Atańa uqsaǵan ekenseń, atańa uqsaǵan ekenseń. Ájiniyaz Reyimov degen. Esimde bar, чё-то, чуть-чуть. Ájiniyaz Reyimov. Kettik pa? Waqıt boldı deydi ǵoy. 2 minut waqıt bar ma? Biraq bizde toldı. Al, jege. Ótkenge 50 000 som. Utıp al, saǵan beremen. Именно 50 000 som emes, saǵan 100 000 som beremen, Feniks. Sen maǵan utıp keldim dep aytshı, qáne. Let's go. Óltiresizler. Á, 60 penen oynadım. Nikiń qanday? Men oynayman, awa, arasında. Men uyıqlap atırǵan waqıtta oynayman. Kim onlayn bolsa, bárin shaqıraman. Birge oynaymız. Так. Так, так, так. Hámmege áwmet al, jege, bárshege áwmet. Jaqsı oyın kórsetiw bársheńizge nesip etsin. Otam, qaraqalpaqstanlastırǵanlar, kettik al. 100 sırá tolıp qala beretińiz, aytaman, sizler qayaqtan ketip qala beresizler, e? Ne bar? Qayaqtan ketip qala beresizler? Bárshege áwmet. Mına. Jollarıńız bolsın. Roza, assalawma áleykum bárshege. Wa áleykum assalam. Bárshege assalawma áleykum. Roza. Так. Tutam jege bizde, odan keyin eń arzan, eń tez, eń berekeli yuz bizde. Mına kanallar, Telegram gruppa kirip, arqayın aǵza bolıp qoya beresizler. И ol jaqta redeem kodlar tastalıp, utılı oyınlar, supraktan bólek te summalar tapsırıladı. Oyındı qızıqtırıw ushın. Tak, boldı. Igroklarımız jaylasqanın kórińler. Tak. Tak, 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 tak. Oyın kerek qáne, qay jaqta fight? Bizde опасный balalar jasaytın место, это qayaq? Ясная Поляна. Qaytıp kóremiz. Чё там? Tanıs-tanıs bolsa aytıńlar, давайте. Ana jaqta mınanday igroklar bar, sizlerge oyın kórset dep, a? Kóreyik qáne. Kim topoy dey aladı? Ózin juwap beretuǵınlar bar ma? Bul jerde Reflex nok. 33 turǵızıwda. Komandalar 25 komanda, 88 igrok jasawda bizde házirde. Al. Ясная Поляна. Igroklarımız júriwde. Так. А за что с тобой? Это Dota igrok, Dota oynaytın igrokımız házirde. Ne istep júr? Xalıqta degen soraw qıynap atır bizdi. Úshinshi komanda. Ekinshi komanda kózge kórinip atırıptı. Toǵızınshı hám de úshinshi komanda. Tak, úshinshi komanda bul jerde full. Iye. Ózimiz barnik bolsa top. Yaraqam это. Тема Frontiers. Это bul sózsiz óz úyi desek te boladı. Это Pochinkide jaylasqan bolsa kerek. Тема Frontiers óz-ózi menen toqtasıp kiriwde. Biz kútkenimizdey fight bolıp atqan joq, это Ясная Полянаdan. Ya. Тема Frontiers qayda sonda? Me. Endi baslandı ǵoy, Ясная Полянада fight degen. Azashtasa boyatan nok. Eski kapitan, Taraflex 103. Уже bir minus bar bul komandada. Vorot. Tak. Úsh adam. Rozada. Toǵızınshı komanda basım qılıwda. Refleks. А за что, а за что с тобой? 103 nok. Aqırǵı igrok, Refleks. Ol jaqta Qarekeń degen jalǵız igrok. Altınshı komanda One Way liniya tústi. Atash Tosabay nok jaǵdayına keldi. Kim nok etti? Tak. Refleks. Kapitan. A, поддержка kerek edi, kapitan. Aha, eki nok bir emes. Al Reflekstiń ózi nok bolıp qaldı. Qarekeń поддержка jiberdi. Bilmegen halda óz killerin alıp atırıptı. Endi kapitan. Úshinshi komanda full. Komandalıq san turǵızıp qalma. Kóremiz. Oy, aza ketti. Boldı, boldı, oynańlar, jigitler. Boshqa. Ólip qaldım. Qayaqtan ólip qala berse, deymen. Má. Jańa faytta alıp qalsaq ne bolıp ketti? Jan sawat. Tak, 6ix9ine. Ilham, это тема, qanshası óz-ózine qırılıp ketken ǵoy. Islam. Это Jansula. Tómendegi kameradan kórseńiz boladı. Stream kesh boldı da, kesh bolıp atır, jege, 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 jege. Что там, arzan túsirip almay júrgenler, bunday, mına jaqta. Sizge bot Telegram kanalım, Telegram ssılkanı taslap qoyadı. И bul jaqlarda qálegen waqtında ayaq astınan UC-li, pullı oyınlar bolıp qaladı Telegram kanalda, jege. Tayın tursańızlar boladı. Ótip qoysańızlar. Ózlerińizge payda. Tak, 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 tak. Islam, no. Kent, KNG Fox. Bul jaqta Ins komandası áste aqırın jaqınlap keliwde. VCF Arabskiy bul jaqta qanday jaylasqan. Oy, qasındaǵı igrokqa qarasın. Oy, nok. Бля, ayttım ǵoy, arabskiy, что там? 17-hám 19-komanda qattı qarsılas bolajaq bir-birine degen. 2-ge 3. Ortada Jansulıw degen qız bala igrokımız bar. Qız bala bolǵay dep turamız. Что там, bizde anday kóp qoy. Qız bala atın qoyıp alıp oynaydılar. 3-ke. Ya. 10-komanda One Way Win utsa, úshinshi-komandadan. Úshinshi-komandadan Exla, Shotnik. Al kapitan bul jerde jaqsı jaylasqan. Biz háreketlerin baslawda. Aka. Eki solo. Bir duo igrok jaylasqan. Так. Ata komandası Ámiwdárya. Ámiwdáryadan da bizge qosıldı ǵoy qaytqa. Zonanı kúzetip júr. Zonanı ne isteysiz? 16 komanda, 38 joq. Mayda komanda kóp te, ya. 15-shi komanda sıyaqlı azayıp atır, da, sıyaqlı kóz. Laziz, Waps. Ne, jege, zona? Nu, norma ǵoy. Komanda, igroklar sanı menen zonanı háreketleniwi. NSS Sport уже zonaǵa kirip barıwda. Tak. Tak, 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 tak. Tak. One way. Ana, NSS Sport igrokları qarsılasıwı házirde. Oy. Tak, NSS Sport tárepinen toqtatıldı. Ne bolıp ketti, túsinbey qaldım ǵoy. NSS Sport. Eki drop bir emes. Tórtinshi komanda. Zona ózgerdi. Kazakslar. Tak, bul jaqtan baqlawda Next Pro, Hurricane Sila. Ey! Islam, jaqın. 17-komanda. 23-komanda jaqsı. Tandem. Troll, Miranbek, Next Pro, Miron. Epledi. Eki nok. Next Pro Janaz. Wizardtı baqlawda 14-komanda igrokların. Áste-aqırın jetip keliwde. Islam. Islamnan zájem. 23-komanda áste-aqırın ózine keliwde. Это Kent, Kenji, Fox igrokları. Maso. Mason, Azbosh X, Wizards, Multik hám de PJ, Erlan. PJ me, Erlan, minus. Qaytpaymız dep tur. 17 komanda, чё там? Wizard. Mine. Multik. Oy. Qalay Multikti kórmeydi, eba? Jetinshi komanda, olar qalay jaylasuwda? 12 komanda hám de 26 игрок. Artında 23-komanda. Faytqa qosılsa boladı. Jaqsı. 3-ke 2, это házirde Miron tárepinen mısal blok. 23-komanda igrokları bar. Blokkannan faytqa kirisiw áhmiyeti bar. Ya. Oy, Qaraqalpaq, GG degen bir endi kirip keldi zonaǵa. Mehriban, Papo, это tómen jaqta jaylasqan, mosttan ótiw kerek, al mostta bolsa Lord jaylasqan. Má. Vitep Esport igrok. Qanday jigit boladı? Nexus. Mine, Ayjan ele tur ǵoy. GG. Oy, biraq ta Jansulıw qarap turıwda. I Nexus. Oy, 16-igroktıń artında Nexus ta bar. Tórtinshi komanda igrok. Ay, kettiń, Nexus. GG. Tek komanda bolsa minus. Minus. Insiya Sports. Это bul tómen jaqta kórinis, это mosttaǵı kórinis. Maso. Ata Lord. Joqarıda jaylasqan Quwanısh komanda. Papua, Mehriban. 14-komanda. Mason, Vedard, Multik. Úsh dana igrok. Al bizde jáne de úsh komanda bar, bizde jaqın. Kóremiz. Mehriban minus. Papua. Jáne bes igrok. 20-komanda igrok házirde minusqa shıǵıp atır. Jaqın minus тоже. Endi Ata Lord ne isteydi? Kórseńiz, go, go, bir, bir, oy, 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 men kommentatorman ǵoy, maǵan asırǵansha. Endi любой igrokqa ID tasla, и потом kettik birge birde, любой jerde oynaydı. Sen men. Men ne isteyseń, men? Ózim zorǵa úlgerip atırman ǵoy. Kapitan. Чё там, reyd qılamız ba? Qaraqalpaqstan tanıtamız ba? Jeke aktivpiz ba? Чё там, barmız ǵoy dep. Quwantıp qoyıńız, bir. Qaraqalpaqstan, как, shıǵayıq bir. Ata Lord. Ну, нормально. ENCE igrokları qalay jaylasıwda? Kóremiz. Segizinshi komanda keldi. Tórt komanda ózi kartamızda. ENCE kapitan. Áste baǵıt alıwda. Segizinshi komandaǵa qaray ayttı. Segizinshi komandanıń ishinde Azat Top, Bangi, Karlo ayttı. Keshe búgingi oyınnıń eń aldı igrokları Bangi. Minusqa ushıraptı. ENCE komandası igrokları házir usı jerde oyındı toqtattı. Segizinshi komanda Multik, Wizard ayttı. 14-komanda bular. Maso. Al, aqırǵı bir igrok bolsa Ata Lord ayttı. Mostta jaylasqan. Sol, bir sıyaqlı. Lord. 14-komanda, segizinshi komanda hám de 24-komanda ne isteydi? Múmkin, Ata Lord alıp keter, sebebi keshegi kúnniń eń jaqsı igrokları házirde qalıwda, ya, anıq emes. Ata Lord birge bir. Oy, minusqa ushıradı. Házirde úshke úsh, kúshler teńlesti. Multik nok, Bangi tárepinen. Jaqsı reakciya kórsete alǵan igroklarımızdıń biri házirde Bangi. Ekinshi nok, Asad Top. Komandada noklar bar. Karlo, Mason. Kúshler teńlesti. Karlo. Oy. Wizard. Wizard aqırǵı igrok. Karlo, jańalas. Karlo, aptechka urdı. Bangi. Ну, топ-1. Yetpedi, yetpedi, yetpedi. Так, Bangi, Shadow, Karlo, Asad Top. Это вау игрок, вау degen komanda endi kórip turman bar ǵoy. Чё там, чё там? Kettik pa? Izin jatırmay ketemiz, jege. Давайте 60 layktan keyin сразу ashıp beremen. И bizler házirgi komandalarımızdıń rezultatların tanıstıramız. Bangi 7 kill, Shadow TDM 0, Karlo, это 95 igroklarınıń, 95 region igroklarınıń eń aldınǵı igroklarınıń biri. Так, Karlo 5 kill, Asatop 4 kill, 16 kill, топ 1. Wizard, Multik, Mason, Mason edi. Mason, Azgo, 7X, no. Jaqsı, 9 kill, PGR-lar 0. Топ 2 bular. Atu Lord, Ташкентский Барон, Гостя, 2 kill топ 3-te. Reflex, 1,3, Капитан из игрока, MR Var. 8 kill. Ins Капитан, это 7 kill. Jaqsı, komandasında 8 kill bar. Besinshi orında bolsa Abdulaziz qarapayım bar eken, VCF Nukos, VCF Sport. Qarsı atlar desek te boladı, prikollap. Ops, Ájiniyaz Rave, что там? Qarap alayıq. 2 kill. Papa, Mehriban, Doni, Kazaksila, 0 kill. Jetinshi orında jigitlerimiz hám 0 kill. Biysenbaev, Nexus 7, 0, 0, 0, Dima, 0. Что там, братан, ne bolıp qaldı? Inutsu, Yusuf, 06, Karakalpak, JJ. 6 kill. Ilham, Tentak, Jansolo, 69, 2 kill. Miyrambek, Miron, X, Tron, 4 kill. Dakiya, Kazanbas, Kangbas, Reno. Ну, Insia Sport, 8 kill. Islam, Kent, Kenji Fox, Eagle, Turdıbek, Sapar. Ну, jaqsı oyın kórsetti. Молодец. Kent, Kenji Fox, Islam. Kenji igrokları 8 kill. Azar, что с тобой? Шутик, Shadow, Exla 4 kill. Sektor, Shox, Comeback, Arabskiy, Kazaksila 4 kill. Face, One Way Long, Jasik, Back from 11 kill, топ 15-te. Jaqsı, Ena Rolex, Kapitan, Baxa, Kako, 0 kill. Karakalpak, Farik, Shımbay, Qareken, 0 kill. Era, Aselxan, Rufat, Sharyar, Islam, 1 kill. Qaraqalpaqstan, Ita Mafia, Italiko, Madam, 0 kill. Pencil, Mario, Qareken, Neo, 1 kill. Life, Speed, YouTube, Cezar, Skaskill, 1 kill. Teo Hunters. Norik, Yus, Gara, Ózbekstan, 3 kill. Pavnik, Terror, Avtoritet, Yarkosh, 3 kill. Kapitan, Makaka, Karakalpak, Evil Boy, 1 kill. Druk, Furia, Yavuz, King, Jambek, это 95 region, 25-orında qanday jarasıp turıptı, ya? Так, Bangi, Shadow, Tudem, Karlo, Ivo, 16 kill. Joq, joq, priz joq. Давайте, priz. Kettik, jege, 60 layk qılamız и сразу keyingi matchqa kete beremiz. Давайте, Qaraqalpaq sila. Это ózimizdiń chattı ózimiz toltırayıq, qáne, Qaraqalpaqstan ózimizge kerek qoy. И нормальный auditoriya menen, jigitler, нормальный до конца ketip atsaq, и PUBG Mobile'dıń ózine reyd jasaymız. Qaraqalpaqstan bayraq qaqta arqada, ba? Ins Kapitan eń kóp kill qılǵan igrok, 95 Karlo. 95 region, это 4 kill. Eń jaqsı igrok, Bangi, eń aqırı kill iyesi. Молодец, это топ 1 aldı ǵoy. Let's go, let's go, jege, 60 layk qılıp taslayıq, qáne, hámmemiz bilemiz ǵoy. Сразу ashıp beremen, jege. Это ózim búgin. Barlıǵın ózim kontrollayman, ózim ashaman. Sizler ushın ǵoy. Чё там mınaw? Sizlerdi druzyadan shaqırıwshı ma? Bárin bir knopkaǵa qoyayın. Usı turǵan akkauntqa klanına qosıla berseńizler hám boladı, jege. Смело. Ket, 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 ket. Klan boyınsha hám hámme jaqta reyting kóteremiz, ya. Давайте, kettik. 70 layk, 62 layk boldı, jege. Let's go. O, так. Yaz. Sezar ne atayım? Ne, блядь, Sezar ketip qaldı ma? Haq etip qaldı Sezar. Eba, durıs bolǵan eken. Jege, jege, давайте, 70 qılamız, 62 layk. Kettik, сразу match jibereyik qáne. Сразу jibereyik, izin dawamlı qalıp. Erterek bir qansha match jibereyik, búgin sál keshirek basladıq, ya. Sál keshirek basladıq, jege. Ну, нормально ketip atırıptı, ya, strim. Biziń robot bar eken ǵoy, ya? Чё там? Чё там, чё там, jege? Tez, ne, búgin strim baslamadı. Jeke, kettik, 70 layk qılayıq, qáne. Kettik, let's go. Basayıq, basayıq. Mınanday qılayın. Shúkir, shúkir, jaqsı, Alla dep. Harma. Bar, bar, bar. Strimdemen ǵoy. Qalay? Audio jibermesin. Давайте, 70, jeke, 70 qılayıq, qáne, layk. 68. Da. Sógislerge itibar berme, brat. Qaysı sógis? Ońayım. Yaǵay, onday joq ǵoy bizlerde. Chisto ǵoy. Putin bir tek qoyıp jiberemiz ǵoy bizler. Esitpey-aq. Tez ǵoy, aq kókirek. Tayın tur ǵoy, ya. Bolmaydı, jeke. Az qap qoyadılar bar ǵoy. Давайте, 80 qılamız, jeke, layklardı. Oy, umıtıp baratırmız это. Давайте, qaytayıq strimge, полный. Iyilik. Turnir erteń ashaman, jeke. Registraciya erteń ashıp jiberemen. Joq. Erteń ashıq turǵan boladı, tez-tez ótemiz registraciyadan, ya. Чётко, чётко. Kishkentay ǵana tınıq turnir boladı. Kettik, kettik, 71. Алло, алло. Чё там? Чё там, чё там, чё там? Barma? Bar ǵoy, bar ǵoy. Да. Yaq, mıyaqta esitilip turǵan joq. Бля. Чё там? Да? Balalar ayıradı ǵoy, ba? Давайте, jeke, kettik, 80 layk. Kettik, kettik. Oy, mınanday ǵoy, sen qatırasań. Sol basqa ne joq? Maǵan itibar berme, maǵan itibar berme dep sen. Bot dese maǵan sógip jazıp atır. Men ǵoy anaw. PR Dragon degen. Óshirip taslaǵansań ǵoy sonıń ózinde. E, qatırasań. Bas ana, друзья. Qayaqtan mınaw? Baǵana birge bir oynayıq degen men ǵoy. Boladı, boladı. Sonı ashayın dep atırman ǵoy. Qayaqta edi, ǵa? Gaz, az, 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 az aytaman saǵan. Ne bolıp ketti? Gaz aytaman saǵan. Mınanı aytaman, mına akkauntta. Mına akkauntta. Ay, sen hám kúydireseń. E, sen be, óshirip tasladım men. Kúydireseń le. Дохуя jazıp tasladı ǵoy. Sol. Búgindiki? Meniki ǵoy, satıp al. Meniki ǵoy, satıp al. Óshirip taslaǵan druzyadan dep прям. E, óshirip taslaǵansań sen druzyadan. Sógip qoyadı. Ne, otırǵım kelmeydi de onda. Sógip qoyasań, sógip. Kórdik, otır, otırmaytın. Нормально, нормально gápler ayttıń. Давайте, jeke, kettik, 80 layk, и сразу. Да, barmız ǵoy, jeke. Bunı da ashaman házir, ózim ashayın dep. Kúydireseń, бля. Itibar berme dep. Seniki ma? Qabıllap qoy. Joqsań jańa qabıl. Druzyadan óshirip taslayman onday adamlar. Óytip jazǵan adamlar. Sókpedim ǵoy men. Ya, ol sókkende emes, ol basımda otır. Sálem joq ta? Sol. Qaydan bileyin? Oynamayman ǵoy. Kettik, kettik. Anda baslayıq. Ósimetten dese, ózlerimizdikин kóriń, jeke, ózlerimizden shıǵadı ele, birtalay shıǵadı. Ne ǵoy? Hálektiń astında jatqanlar kóp ǵoy. Sen ekenin bilmey qaldım ǵoy. Men oynap atırman ǵoy, strim qosatın shıǵar dep. Arı-beri shaqırıp kórejaq edim. Ne qıldı eken dep. Strimde otırıp jazıp sonıń bárin. Yaǵo, bizge qızıqlardan ne qıldıń ba? Turıptı strimde. Yadın aytshı. Sol men basladım ǵoy strimdi men. Onday ashayın. Ne sizler ne? 21-orınǵa alıp ketkensizler. Aw. Shayıp kettik. Ózińiz ben ózińiz. Eki komandanıń arasına alıp kettik. Ha. Чё там, Shaq? Чё там, Shaq? Sóyle, sóyle, Qara teńiz. Ha? Sóyle. Sóyle, Qara teńiz, Shaq. Karadeniz? Anlamam. Qara teńiz. Karadeniz. Karadeniz, Karadeniz degen. Ya, sóylemeydi ǵoy. Onda keteyik. Kettik. Kettik. Jeke, jeke. Mına, kettik, baslayıq. Это búgin strim sezonda joq, negedur, bilmeyappan. Qosa kiredi. Давай, давай, jeke, baslayıq qáne. Давайте, birge qáne. Bilesizler ǵoy, layklardı qaytıp gúmbirletiw kerek ekenin. Qoldıń ishinde turǵan zat. Давайте, kettik. Men niyet etip tutqan zatım, jeke. 100 layk qılıp jibereyikshi sonı. Boldı. Odan keyin layk soramayman sizlerden. Отвечаю. Jeke, давайте, kettik. 100 layk qılayıq. Ana jaqta sizlerdiń ar jaǵıńızda kútip otqanlar bar ǵoy. Solarǵa hám bastırıp jiberiń, jeke. Давайте, 100 layk qılıp jibereyik. Ya, достойный emes pa strim? Men sizlerden odan keyin soramayman 100 layktan keyin heshteńe. Sonı qılǵım kelip otırıptı, jeke, sizler menen birge. Давайте, 78. Ana, basqa jaqtaǵı streamerlerdiń kóti ashsın, mına qaraqalpaqtıń birigip atqanına, jeke, ya. Kettik. Odan keyin soramayman sizlerge, до конца match boladı. Сразу ashıp jiberemen. 79 ǵoy házir. Dosım barıptı ma? Сразу, ya? Так, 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 так. Нормально. Bárimiz birge, qáne, 80 layk boldı, от души. Raxmet. Let's go, let's go. Давайте. Birge, qáne. Aha. Let's go, let's go, jeke, от души. Kettik. 81 ma? Sonı 100 qılayıq, boldı. Raxmet. Sen специально qılıp atırsań ǵoy, ana, капшн. Ketshi, iltimas. Meni de qollap atqanlar bar, ózi jetedi. Специально ótirikke anday balalardı joldan neǵayın dep tursań ǵoy. Bizlerdiń balalar bar ózi, от души 86 layk, от души, raxmet. 100 bolsın сразу, hesh zat demeymen, layk soramayman sizlerden, ya. Basıp taslayıq qáne, bárimiz birge. Házir. Men de saǵındım jeke sizden. И erteń сразу turnirge registraciya jeke. Qayın turamız, ya? Sozılıp baratır ǵoy. Tırs, tırs, tırs ótkizeyik turnirlerden. Oy, 92, eba, jeke. Yaǵaw, jigitler, hesh kimge qarap atırǵan joqpan. Jigitler, men ózim mınanday qásiyet bar. Adamnıń jartı sóylegeninen сразу qaǵıp alaman. Anaw ne deyjaq eken, jeke. Joqqa layk. Ha, жалко layk. Жалко emes, bilesizler ba? От души, jeke. Bársheńizge quwanıshlıman. Raxmet. Qalay, amansıń ba dep. Jaqsı, shúkir, jeke. Baslap qoysa, baslayjaqpan, jeke. 100 layk qılıp jibereyik sa. Mına strimniń basına layk kóp bolsa, Rekke shıǵıwımız kóp boladı. И потом sizlerden hesh zat soramayman dep turman ǵoy. Sizlerden layk degen sóz awzımnan shıqpaydı. 100 bolsaq boldı. Ey, Shadan, что там? Maǵan личный sókingen bárke jeke. Давайте 100 от души jeke. Bársheńizge raxmet, поддержка. Поддержка, поддержка da. Kettik, kettik, jeke, jeke. 92, segiz dana layk degen сразу. Hesh qanday kúttirmeymen. Let's go, let's go. Что там? Akkaunt обзор qılıp bereyin ba? 94. Zat bar eken. Eme. Mә saǵan, молодец. Так, ледник, jigitler. Tórtinshi уровень. Roza bar. Nok. OVZ. Bere al. Qansha? Úshinshi. Úshinshi уровень ba? Go, go, baslaymız jeke, сразу. Barlıq orужиеge skin bar eken jeke. UMP. Давай, сектор, это. Mınaw menen tura bersin. Потом sarıw menen kiyik. Kettik. 100 boldı ǵoy, ya? 97, jeke, jeke, raxmet. Mә, нахуй. 96. Jeke, jeke, от души, бля, bárińiz birigip atırsızlar ǵoy. 99. Kettik pe ar jaǵına? Reyd hám qılamız ba? Reyd qılamız ba, jeke? Salawma áleykum deymiz be? Чё там deymiz? Чё там dep, a? Чё там, чё там, jeke? Sizlerge sálem aytamız ba? Давайте 110 qılamız. И sizlerge сразу ne aytaman? Reyd qılayıq, qáne, kettik. Bir quwansın ba? Чё там, kimge reyd qılamız? Reyd qılamız ba? 40 игрок penen jarıp taslamaymız ba? 40 aǵayin menen jarıp taslamaymız ba? Jeke, reyd qılamız ba или oyınǵa ketemiz ba? Matchqa ketemiz ba? Давайте aytıń qáne. Ne deymiz? Чё там, чё там? Qáne, aytıń. Match deseńizler, matchqa kete beremiz. Reyd deseńizler, reyd. Qáne, bir zat deń, jeke. Go, go, match. Senator ma? Senatorǵa ma? Senator Jataev pa? Qáne, kóreyik. Parqı joq. Sizler aytsańızlar boladı, jeke, maǵan. Бля, senatorǵa endi. Разы ushın только подписчик jazıptı endi, ya. Kettik, senatordıń chatın alıp qoyamız ba? Это bir probaǵa, ya? Reyd kettik, jeke. Mıyaqta senatorǵa. Ulıwma toqtamaymız, ya? Kettik, kettik, senatorǵa reyd. Похуй. Bizdegi báribir ǵoy, jeke, bilesizler ǵoy. Extra Action Game, это Qaraqalpaqstan, но toqtamaymız, ya? Но. Jeke, kettik. Это, toqtamaymız. 1 minuttıń ishinde сразу qaytıp kelip, сразу matchtı baslaymız, jeke. 1 minuttıń ishinde, mine, olarǵa bizlerde atımızdı bilse boldı. И сразу bizler kúnnen kúnge ósip baramız deyip beredi ǵoy, barlıq zatımız ósip baradı. И biz ózlerimiz usı jaqta bar ekenimizdi sezindiresizler, jeke. 1 minuttıń ishinde kitte kútip tursańızlar, kanalına aǵza bolasızlar, 1 minuttıń ishinde jaza alatın bolasızlar chatına. Jazılmaydı dep ne qılmay-aq qoyıńlar, ya, jeke. Kettik. Ya, men sizlerge senatordıń zatın kórsetemen házir, mına jaqtan. Chatın kórsetemen házir. Tak, mınday. Tak, mınaw Senatordiki. Dawısın qosamız. Jeke, jeke, kettik. Bu tipa spiska ni berganlar, aka. Oy, kibir, jigitler, itibar bermeń, это, chatın boldı, alıp qoyıń, boldı, kettik. Kettik, Qaraqalpaqstan, boldı. Bilesizler ǵoy, neshe márte alıp qoydıq chatların, jeke. Kettik, qaytadan. Usı menen toqtamaymız. Qaraqalpaqstan, má saǵan! Jeke. Чё там, чё там, kettik. До 10 сентября надо отправить, да? Let's go, let's go, jeke. Guma aka, aqıl yetadimi tidemga? Nima deysan? Aqıl yetadimi tidemga? Kimni belingga baylayapsan? Shaxtimi? Ha. Давай. Xolasini aytdi. Sen ayt, mendan boshqasi bilan o'ynamaydi. Ket, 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 jeke, jeke, jeke. Oy, Miraziz Turapov, Senator Raid. Assalawma áleykum, raxmet. От души, от души. Deyapti odamlar. Boldı, hámmesin raid qılamız, jeke. Давайте, kettik, Senatordıń chatına qoyıp, qáne. Qaraqalpaqstan, давайте, kettik. Sóytip, sóytip tanıta beremiz, jeke. Oy, raxmet, jeke. Birinshi Senatordan baslayıq, это Qaraqalpaqstan bar ekenin sezindirip qoyayıq, jeke. Layk emes, jeke, это, sonsha aktivimiz bar da, Senatorǵa, assalawma áleykum, mına barlıq ellerge Qaraqalpaqstan bar ekenin sezindirip qoyayıq. Match degen, jigitler, bola beredi. Sizler oynayman deseńizler boldı. Давайте, kettik, mına ssılka menen Senatorǵa óte beremiz. Это Qaraqalpaqstan tındırmaymız, ya, jeke. Má de, jeke. От души, от души, jeke. Чё там, чё там? Raid, jeke. Center. Ket, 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 ket. Moder, Moder, aktiv bolıń, beremen, jeke. Давайте ótemiz, jeke. Chatın alıp qoysańızlar jetedi, jeke, basqası kerek emes. Sizler Senator dedińler, Senator ayta. Kóremiz Senatordı. Pistoleting ko'tingga tiq. Uy, bu yerdami? 56 yerda. Так. Oy, raxmet, jeke, ayırıp atırsızlar ǵoy, eba. Oy, ne qılmay, jeke, jeke. Bilesizler ǵoy, qaraw shárt emes bizge. Давайте, ket, ket, ket. Sizdi Ándijannan uzataman. От души raxmet. MR Game. Задержка, задержка. Házir boladı, jeke. Turnir qatnasqansha, это. Bu bola слабый, peshona olmay. Let's go, let's go, let's go, jeke. Qaraqalpaqi, Qaraqalpaqi degizeyik qáne, birge. 43 edi. Wa sakrab berdim. Nimani yutadi ekan, tuxumnimi? Man hayron. Let's go. Nimadir aytmoqchi. Chatta jon yo'q. Mına kanalǵa barlıǵın tasladım, jeke. Mına. Match bar, jeke, match bar. Jon yo'q, o'ngga, 97 berdim. Match bar. Qotyapti uyga. Házir baslanadı, jeke. Bizlerde 40-50 adam смело qarap atqan waqıtta, jeke. Bizler de aktivimizdi kúnnen kúnge asırıp baramız. Dem alıs endi, dem alıp boldıq, полностью, это, strimge qayttıq. Qaraqalpaqstandı tanıtamız, jeke. Смело, до конца men barıp beremen. Al sizlerden qollaw, jeke. Reyd qılamız dedik jańa. Reyd это senator. Senator saylanǵan nege? От dushinan reyd qılıp atır, hesh kimge qaramay. Biledi bizlerdiń balalar qayerde qalay jazıw qollaw kerek ekenin. Mine, senatordıń chatın alıp qoyıp atırıptı. Смело, это Qaraqalpaqstan sıylasın mine. Aka, 49. Что там, jege? Kel домой. Reloading! Go, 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 go. Jigitler, shalǵımań, jigitler, shalǵımań. Kel. Áliyma? I need a weapon. Qáne, kórip kelemen, jigit. Senator barıp turıń, qaray. Kel, burın yoq, mına сразу bar, mına сразу bar. Marked a location. Так. Aka, shoshilmang. Men kelyapman. Cover me! Ótip ketti. Gaz. Reloading! Killing spree. Uy, kallamga tegib qoldi. Aka, kalla. 8 berib qo'ydi. Va, urib qo'ydi ana. Cover me! Let's go, let's go, jege. Ne deseńiz sol dediń ǵoy óziń. Boldı, boldı, ket. Endi ne deseńiz sol degende aytasız, sizler reyd sayladıńlar ǵoy endi, men ne isteyin, jege. Reyd это, senatorǵa reyd qılıp atırıptı bizlerdiń balalar, от dushinan. Oyna, oyna, oyna. Qaraqalpaqstan, Qaraqalpaqstan, Qaraqalpaqstan dep. Ket dep alay menge. Men basarım. Má sizlerge, raxmet. Mesa, bunı ketip alam. O'ldi deb o'ylabman uni, e? Чё там, чё там? Jigitler, ne deymiz endi? Watch out! Abi, 61 aka. Siz boylay turıp, siz boylay turıp, pik qılıp. Endi qaramay atsaq, sen jazbay tursań. Jon yo'q. Qanshadıń ba? Ne de bizlerdiń balalar ayta, ayırıp atırıptı ǵoy, senator ayta, reyd, Qaraqalpaqstannan dep. Bizlerdiń balalar. От души, jege. Cover me! Katta ket. O'ngda bitta. Так. Reloading! Sakratib yubordim o'ngda. Target down! Senda bittasi. Так, так, так. O'zbekshalar, da, o'zbekshalar. Aka, jon yo'q, qashdi. Voy, mama. Marked a location. Bir to'p, bir to'p, bir to'p urasiz. Is in the lead. May, may. Aka, jon yo'q. Oy, молодец, jege. Raid ushın raxmet, raid ushın raxmet, jege. Raxmet, raxmet, raxmet dep atır ǵoy. Ну, sol ózi нормальный nátiyje, jege, bizler ushın. Yo, yo, yo. Yaq, yaq. Aka, всё-таки. Mına ózimizdiń ishimizde крыса bar ǵoy. Raxmet, raxmet. Так. Aka, urdim, chap urib qo'ydi mani, chap bor. O, jalab, down urolmadim, 32. Ana. Молодец, jege. Meni urdi anaw ham, e? Aka, jonim kam. Let's go, let's go, jege. Mına, kettik pe? Ne isteymiz endi? Задержка 2-3 minut bar. Bar, bar, bar. Biraq 2-3 minuttan kóp boldı ǵoy. Bergen bar ǵoy. Ha, kórip alayın dep edim oyınıńdı. No, jege. Terek Panaev, no, men nemen ǵoy? Reydqa waqtında top saqlap oynap atırǵan adam kontent qızlayman. Da? Voy, бля, 93 er bordim, e. 3 minut waqıt bar ma? Baskiv. Kettik, kettik, jege. Jalab, sos ya. Крыса, бля. От души, jege. Ket, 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 aka, bittasi senga. Это праки, праки, это sizler menen qosılıp basqa ellerdegi игрокlar hám áste aqırın kirip baradı, jege. Mına jaqta prak bolıp atırıptı dep, ya? E, молодец. Soqtasana ketsin. Blue team! Mine saǵan. Chap, chap, chap. Mana poylab turibdi bu. Raxmet, raxmet, jege, от души. Senatorǵa reyd qılamız. Vay, urıp qoydı ana. Nereye gittim ben de 67. Demegen. Dronıma qońır. Вообще, блин. Joni yo'q, 92 edi. Yana bitta bor. Voy, aka, 116 zo'r, aka, bo'ldi. Yana bitta, yana bitta, yana bitta o'ngda, aka. O'ng tomonniki otdi u. Joni yo'q. Jege, jege. Что там? Cover me! Voy, o'ldi debman! 110 o'ldi deb o'ylabman. Voy! Let's go, jege. No, давайте. Tayınbız ba? Sizge tazasın aytaman, jege. Ket. И matchqa ma? Voy, ikkala joy ekan. Voy, joni yo'q. 86, 25. Раз. До конца ma? Zafar, Zafar, ketsene. Ne istep atırsań sen? Jege, jege, kettik. Пошёл нахуй sizlerge bar ǵoy. Mına jerde. Mine, krisalar, kózlerińiz ashsın. Mına jerde bizler до концası menen házir senatordıń qaratqanımızdı ózlerińiz kóresizler, ya. Ket. Senatorǵa до конца, jege. Ket. Sonsha istep kózlerińiz ashsın, qáne. Senatordı qaratayıq pa? Qaraydı, jege, qarap turıń. Kelyapti, kelyapti, center, center, center. Qaraydı házir senator. Tek kózińizdi ashtıń, ana ishimizdegi negativler bar ǵoy, senatordı qaramaydı dep. Endi kelyapti. Ket, jege. 75. Kózin ashtıq, qáne. Reloading! Чё за, бля? Давайте, kettik, shatın bermeń ulıwma, boldı, jege, kettik. Qaraqalpaqstan, этот, Extraction Game, это ózimizdiki, jege. Kettik, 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 sizler sol jaqta bermeńler, ózleri kele beredi, jege. Sizde. Let's go, let's go, ulıwma bermey atırsızlar, от души, jege, raxmet. Ózbekshalar, da, ózbekshalar. Aka, shoshilmang, shoshilmang, qoching, qoching, qoching. Kettik, kettik, jege. Давайте, senatorǵa. Reyd. Bo'ldi. Qaraqalpaqstan, ну, молодец, jege. Chatın смело berip atırsız, alıp qoyıp atırsızlar ǵoy. Двойка chap. Qansha mıń bolsa ya. O'ngga, o'ngga, o'ngga yuring. Qoching, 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 qoching. Бля, от души, jege, raxmet. Yuring, qoching. Ay, получим. Да, да, ózbekshalar. Xosh kelipsizler. Mә. Brat, birewge kerek emes pa? Qolay tayarlap beriń, qaraqalpaqsha. Qalay sonda? От души, от души. Senatordan ba? Kens, raxmet. Давайте, Qaraqalpaqstan. Húrmet, óziniki ǵoy. Молодец, jege, raxmet. Mә sizlerge. Mә, sonsha adam qarattıńlar, jege, от души. E, бля, bir awız Qaraqalpaqstan de, давайте. Jigarlarim, layklar bosing. Qaraqalpaqstan, давайте, jege. Ket, ket, ket. Moder beriń, aktiv bolıń, beremen, jege. Moder ne, sizlerdi aynalsın. Ket, ket. Let's go, let's go. Qaraqalpaqstan, бля, ele bermey atır ǵoy bizlerdiń bala. Mә, mine ǵoy bizlerdiń balalar degen. Nima degani emoji? Чё там dep. Qaraqalpaqstan, бля. Чё там, чё там? Kórinbey qaldı ǵoy ózbek degen ulıwma arasında. Ne qarap otır ǵoy, úndemey, jege. Давайте, давайте. Jigar, bugun boshqa bitta o'yin bor, ana shu o'yinda o'ynaymiz. Kettik, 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 kettik. Layklar bosaveramiz, Chingiz ham tayyor ekan, bolalar, nima qilamiz Chingizni? Turnirga qo'shib olaylikmi Chingizni, bolalar? Let's go. Má, chattı bermey atır ǵoy bizlerdiń balalar. Чё там? Senatorda чё там ba? Nege тупить etip atır ǵoy. Má, bizlerdiń balalar qayaqta dep, á? Má. Yaq, men basqalarǵa reyd qılıwdı bilip turman, jeke. Mınaw просто так, блядь, oylap turǵanım. Men oylap turǵanım, jeke. Просто men ana jaqtan balalarımdı alıp kele almayatpan. Rası bar ǵoy, jeke. Awa, layklardı ayalasamız. Awa, raxmet, raxmet, jeke. Jeke. Dep, dep, dep. Bizlerdiń balalar ayırıp atırıptı o jaqta. Duma chat berip atqan joq. Raxmet, mınaw. Ózimniń balalarımdı alıp kele almayatpan endi. Baya, ele ne qılmay atır ǵoy. PNGsini tashlap yuborayin da, shuni Navruzga tashlagandim, shuni PNGsini. Kettik, kettik, qaytayıq. Qaytayıq dep aytayın. Вот. Qaytayıq. Kettik. Va. Alǵa, layklardı basamız, alǵa, alǵa, jeke. Yo, yo, aka, bo'lmas. Бля, qaytı, qaytıń, jeke. Qaytamız, boldı, jeke, mına. Sóytip aytıp bolsam, mına jaqta ulıwma qaytpaydı bizlerdiń balalar, eba. Ayar jerdiń. Ya, senator ózi sonday, jeke. Sóylemey qaladı ózi sonday. Bilinip tur ǵoy. Bilip otırsızlar ǵoy. Oy, qaytayıq, boldı, jeke. Qaytamız. Bizlerdiń balalar degen, eba. Ayırıp jiberedi ǵoy. Чё там, чё там, jeke, kettik pe matchqa? Match baslayıq, qáne. Alo. Kettik, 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 kettik. От души. Raxmet. Ya. Házir qaytadı bizlerdiń balalar. Kóresizler, qansha adam bar eken. Let's go, let's go. Давайте, jeke, layk baspaǵanlar, layk bas. Gúbirletip, ózimizdikин kóbeytip, kóbeytip taslayıq. Kóti ashsın basqalar, jeke. Ózimizdiki Qaraqalpaqstan shıǵadı endi. Skoro. Erteń сразу registraciya ashıp jiberemen turnirge, jeke. Kettik, kettik. Yaq, yaq, kerek emes. Úmit, kerek emes, jeke. Kettik, kettik, jeke. Oy, oybay, qaytayıq, jeke. Boldı, oybay. Jıynalıp alayıq. Seytip, zatqa, match pa, reyd pa? Ne qılamız? Men опрос jaratayın лучше, ya? Так. Рейд или фраг? Frag. Bilemen ǵoy, jeke. Sizler de meni sanap qaldı, men de sizlerdi sanap qaldım da. Bu jaqta birigip, bir talay zat islewimiz kerekpiz. Mine, опрос jarattım. Match deseńizler, сразу matchqa kete beremiz. От души. Raxmet, jeke. Чё там? Mine, ayırıp jiberdińler ǵoy. Ele Qaraqalpaqstan ǵoy mına jaqta. Boldı ma? Qayttıq pa? Teksti bar qanı. Бля, bizlerdiń balalar ele júr ǵoy mına jaqta. Alo, senator vibrator. Qaytıń-aw, bizlerdiń balalar ele júr ǵoy reydte. Senator bot, senator bot, senator bot, senator bot, senator bot, senator bot, senator. Tak. Tak, tak, tak. Что там, kimge reyd qılamız? Или matchqa jiberemiz, match jiberemiz ba? Men sizlerden sorayman, jege, bolǵanı. Sizler menen oylasaman, sizler menen birgemen, jege. Что там, что там, kettik pe, jege? Let's go, let's go, jege. Oy, qalay qara. Quwansın ba? Ózimizdikiler quwansın ba, jege? Mına, kettik. Что там? Это лайк qanday? Match Prag 67%, reyd 33. Reyd deydi. Match, reyd. Mına, tezirek qılıwımız kerek, jege. Skill, match, reyd, match, reyd, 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 match. Qılıwımız kerek, ne isteysizler, jege? Mına. Kitte bolsa hám qarap kelemen, jege. Kitte bolsa hám дух bolsın, поддержка bolsın, ya? Давайте. Men sizlerge чётко solay aytaman. Sonı reyd qılamız, boldı, qaytamız. Ózimizdiki поддержка qılayıq. Ya? Давайте, kettik. Qaraqalpaqstan. Ózimizdiki, jege, qaraqalpaq, qaraqalpaq, kettik. Prag sodan keyin сразу. Ózimizdiń bala qılıp atır eken стрим. Qáne kóreyik, qalay qabıl aladı. Ózimizdiń bala Qaraqalpaqstan eken, jege. Kettik. Что там, ózimizdiki поддержка bereyik, ya? Kettik. От души поддержка berip qoyayıq, jege. Layklardan basıp, gúmbirletip, tóńkerip, awdarıp qaytayıq, esikten sındırıp. Ya? Kettik. Mına jaqta reyd qılamız, jege. Ну, ózimizdiń bala eken, Qaraqalpaqstan eken. Kettik, ózimizdikin поддержка qılıp kóreyik. Ózińiz ayttıńlar, házir usı jerde birewdi ne qılıp qaldım, birewden bayqap qaldım, qarasam, sonday strimer bar eken, jege. Tóńkerip toqtayıq, qáne. Ismi Ritba, jege. Давайте, usı jaqta ózimizdiń qaraqalpaqtıń balası bar eken. Laykların basıp, что там dep, Qaraqalpaqstan dep, ya. Это нормальный дух alıp alsın. Taza zatlar jaratıp júre ma, Qaraqalpaqstannan shıǵıp júre ma, jege, ya. Kettik, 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 kettik. Ótip ne isteydi, ya, только подписчиков. Kanalına подписаться basıp, jege, ya, Qaraqalpaqstan dep, что там dep. Qalay kútip alatınına xabarım joq, biraq вообще, jeke ulıwma baylanısım joq mına balaǵa negizi. Qaraqalpaqstan. Так. Házir kórsetemen, jege, kim bala eken. Abdushinan, ya? Bir quwanıp qalsın, qáne, ózimizdiń bala eken. Qaraqalpaqstan eken. Bunda jege, Qara chapan deydi. Qaraqalpaqstan. Давайте ketip, salom aleykum qılamız. Ya, kórsetim, biraq nesine ókpeleme, броня joq. Bunda jege. Úyge ótip ketti. Ózimizdiń qaraqalpaqtıń balası eken, a? Ózimizdikin поддержка qılayıq. Ózimizden baslayıq, umıtıp kettik soń. Assalawma aleykum, assalawma aleykum, reyd deydi. Kimnen reyd? Kettik, поддержка, jege. Qaraqalpaq, qaraqalpaq, sıyla, qaraqalpaq, sıyla bolıp ketti. Sıyla, sıyla. Assalawma aleykum, assalawma aleykum. Чё там, чё там, Qaraqalpaqstanda jigitler, kim biledi usınday strimer bar eken? Точно alıp alaman, ya. Kimnen reyd, kimnen, kimnen reyd, túsinbey qaldım. Oy, túsinbeyjaq. MK da jetpeydi, еп твою душу. Boldı, boldı, jege, usıdan keyin сразу матч. От душинан, это ózimizdiń bala ǵoy, Qaraqalpaqstan, ya. O, экстра экшн. Assalawma aleykum. Qara shapan, qara shapan. Raxmet, raxmet, экстра. Shapan kiyip otırsań sen. Душу, душу, братан. Biraq личный ózim tanımayman. Má, degen настроение, это, ну, нормальный boldı, tuwrı ma? Ну, odan keyin oldan da bir zatlar kútip qalamız. Baslaptı ǵoy зато, ya? Ridva. Ya, da. От души oǵan da respekt. Raxmet, reyd ushın. Raxmet, raxmet. B steps. Boldı, boldı. Kanza, qaraysıń ba? Adıs she. Qarap tursań ǵoy, 60-qa. Raskidka bar bizlerde, ada. Face, face. Meni keshir. Basqa akkauntqa shıǵ. Это ózimizdikine kelgen gezde jigitler тупить etpek. От dushidan basıp, basıp, ya. Boldı. От dushidan basıp, basıp, сразу matchqa kete beremiz. Raxmet, jigitler, waqtıńızdı ajıratqanıńız ushın. Ne boldı bizlerge? Mad, mad, dep, a? Joq, tam, ózimizden de, no, basqasha, ya. Taza zatlardı tawıp. Júr ǵoy, bılay oynap, bılay qarap júr ǵoy endi. Extraction game. От души. Respekt, respekt. Arqayın bir oynarmız, kontr oynayma eken, zat oynaydı eken. Bunı bir kún oynarmız. CSGO ǵoy, ya? CSGO, CSGO, от души. Match, match, давайте kettik, match. Match, это прак, 70%. Boldı, boldı, jege. Respekt, raxmet dep qoyıń, eger ózi kórip turǵan bolsa, álbette. Raxmet, raxmet. От души, короче, basa ber, нормально basıp otırsań. Saqaların atıp taslayın da olardıń, ya, qap. Toqtama. Ózim qarayınshı. Сразу. Arqayın bir waqıt bolsa, no, strimnen praktan waqtı bólek waqıtta birge bir oynaymız arqayın. Birge oynaymız CSGO-nı. Давайте kettik, jege. Ózim. Mid, mid, mid. Midqa ózim qarayın. Kettik, kettik, matchqa ótemiz, jege, esap kerek emes boldı. Matchqa keteyik. Boldı, waqıt. От души, Qarjıban, basa ber, sharshama. Kettik, matchqa keteyik. Heshteńe kerek emes, jege. No. Má, сразу от души, блин, jigitler, вообще artıǵınan qılıp jiberdińler. Так. Má, sizlerge, jege. 409 05 68. Поддержка, epa. Qaraqalpaqstan, ya? Boldı, boldı, jege, búginge jetedi mınaw. Match oynamay-aq, jege. От dushinan raxmet bársheńizge. Quwanıp qaldım bar ǵoy. Mınanday boladı dep oylaǵan joqpan. Kesh baslasam da, mınaw поддержка qılasızlar. Ekinshi match pa? Neshinshi match mınaw? Bir match oynap, sonsha поддержка, raxmet, jege. Sizlerge jáne Erangel, ya? Kópten beri Miramar oynamadıq. Erangelge úyrenip qaldıńlar. Miramar joq, házir qurı. 409 05 68. Kettik. 409 05 68. Parol 1, start. Neshe? 00. Сразу bolıp qalasızlar ǵoy, bilemen, jeke. Waqıtqa qaramańlar, ya, sol ushın. От dushinan, jigitler, raxmet. Ózimizdiń balalardı sen bir shetten sóytip-sóytip qollap kelemiz, ya. Birge sóytip-sóytip ósemiz, ayıramız. Ket, má sizlerge ID parol. Ket, kireyik, qáne. Лишний áńgimesi bolmasa, лишний sózi bolmasa, jigitler, любойın qollaymız. Чисто alıp barsa, hesh kimge qaramay, toqtamasa, bizde sonday bolıw kerek pa? Ózimizdiń ishimizden shıqqan boladı qoyamız. И basqa da sistemelerdi chatap qoyamız. Kettik. Sizlerge match ashıldı, jege. Eba, mende настроение zor, jigitler, raxmet. Чётко. Let's go, let's go. Так, ózim kire almay qalajaqpan ǵoy, eba, qoyıp turıń. Bılay. Ne? Осы кнопканы затем mına bastım. 409 05 68. Молодец, jigit, senatordıń chatın tóńkerip tasladıńlar. Zorǵa alıp qayttıń ǵoy sizler. Так, men ornımdaman, raxmet. Чётко, чётко bara. Так. Ramodiya beriń, qaraqalpaq húrmet qılaman. Boldı, boldı, bilemen, aktivseń. Men de húrmet qılaman sizlerdi. Но azǵantay kózge tús. Anıq moder bolǵan adam barlıq zattı isley aladı. Sol ushın men qorqaman, jege. Чё там такое? Так. PUBG oynaydı. Oynaytın bolsa, kelsinshi, oynasın, júr. Let's go, jege. Unda, jege, уже men tayınman. Neshe? Waqıtlar qansha qoyıppan? Ózimizde bar ma sonday strimerler, jege, shıǵarayıq. Это sizler menen birge bolǵannan keyin usı jerde birinshi orında turmız, jege. Qaraqalpaqstanda, но soǵan ılayıqlı túrde háreket etiwimiz kerek biz. Привет, Montana, чё там? Assalawma áleykum. 0:14 bolsa, mına jaqqa waqıt qoyıwım kerekpen ǵoy. Так. Óńgerip tasladıńlar ǵoy, ele. Молодец, jege. Так, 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 так. Óńgerip tasladıńlar, raxmet. Chatke. Так, ID Pro. O, men mına mınanday qılıp taslamappan ǵoy. Assalawma áleykum, bárshege, ózgeshe studiya, чё там? Áleykum assalam. Let's go. Mehmet, raxmet. Sizler arqańızda ǵoy bári. 62. Чё там, друзья, tıń, tıń, ketip shaqırayın ba? Tez kir. Ket. Lord, чё там? Молодец, Ámiwdárya. Ámiwdárya barlıǵı поддержкада ǵoy, Ámiwdárya, Tórtkúl. 66 игрок. Mına bizde ele tolıǵı menen 6 minut waqıt bar. 5 minut eken, a? Сразу стрим baslamaysań ba, eba, toqtatıp qoya beredi. Чё там, да? Basamız, dusha, dusha. Sen layk basamız degenniń arasında meniń ID parolim kórinbey atır. Молодец, Xenza. Xorezm ǵoy? Xorezm jaqın ǵoy. Mә. Senator, jigitler, awzı jabılıp qaldı ǵoy, kórdińler ma? Sóyley almay. Ya, sonsha qaraqalpaqsınday, sonsha strim degen rawajlanıp ketken ba dep. Qaraqalpaqstan degen kúsheyip ketken ba dep. Shamergen, чё там? O, assalawma áleykum, brat, qalaysıń, armań jaqsı? Shamergen, seni kórmey qalıppın ǵoy. Чё там? Kórmey qalıwım múmkin, jeke, jaman zat oylamań, ya? Jaman nege ketpeń. Ana iri shrift penen mayda shriftqa kóz qaramay qalatın bolǵan ǵoy. Bala kelmese, Xorezm sıyla, jeke. Jaqsı, raxmet, Shamergen, чё там? Мне подарок, Shamergen, тебе. Let's go, let's go, jege. Matchqa keteyik qáne. 74 игрок, 00:14, ele 5 minut waqıt bar, smelo kire alasızlar. Nede waqıt azlaw depti da. Tak, tak, tak. Kettik, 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 jege. Yoq, boldı, boldı. Bilesizler ǵoy, qattı sóyleskiniz kelip atsa, no telefon nomerge shekem turıptı ǵoy barlıǵı. Kimde zatlas bolsa, smelo soray alasızlar. Men sizler menen jaqınman ǵoy, jeke. Sizler menen birgemen. Túsinbey atqan zatlarıńız bolsa, smelo zvonok etip te sorasańız da boladı. Bilmegen jerińiz bolsa. No, ózińizdiń jorańız dep sóylese beremen ǵoy. E, odan keyin bizde eń arzan, eń tez, eń bereketli usıllar bar. Jeke, mına kanalda hám Telegram gruppada jigitler turıptı, ana, Kibersport Karakalpak и Kibersport Karakalpakstan. Xorezm, сила, нахуй. Так, Kenza, от души. Xorezmnen ba? Eba. Toǵızınshı slot. Ne degeni? 85 игрок, 85, 3 minutta tolıw kerek bizge. Kettik, kettik. Bá. Oy. Kas. Чё там, чё там, jeke, bárshege вообще raxmet, ya. Metodta jeti onlayn siz. Yaǵ-aw, onlayn emespen ǵoy. Basqa igroklar kiredi akkauntta, и basqa, men ózim basqa akkauntta júrmen, sonıń menen metodta jeti shıǵar. Qoldan kelgenshe onlayn bolaman. Asad top sıyla. Asad, Asad top sıyla da. NTG kapitan, чё там? Xosh kelipsizler, jeke, qayaqtan kelseńizler hám. Kewlimiz keń. Matchtıń kókesi házir baslanadı, jeke. Kettik, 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 qáne. Чё там, turnir oynaymız ba? Registraciya erteń ashıp jibereyin, ya? 409 05 68. Let's go, let's go. Ne, mına jer, orın bos jerler, jeke. Qurı kelmey joralarıńızdı tartıń, awa, jeke. Kúnde bir joradan tartsańızlar hám kúnde eki ese ósip baramız. Ey, kanalǵa aǵza bolıwdı umıtpańlar, ya. Má, sizlerge 18 minut ishinde 65 boldıq pa? Чё там, чё там? Так. Чё там, qayaqtansızlar, jeke? Bárimiz Qaraqalpaqstan ba? 86. Amantay, чё там? Amantay degen ekew eken ǵoy, eba. Aha. Aha. Ну, нормально. 88 игрок. Waqıt boldı ǵoy, jeke. Top profil, Asad top raid degen qalay ketti? Bir óziń raid qılıp atırsıń ǵoy. Qasıńa jorańdı alıp kelmediń be? 87. Ha? Sebebi 00:14, до конца raid qılamız dep shalıp qaldı adamlarımız. No, biraq raid degende ayırıp jiberdińler bar ǵoy. Молодец. Ну, bunday raid kútpedim, jeke. Rası. Aktivlikte. Tak, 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 tak. Da, da, 376 yutib pa? 55 mıń som. Satıp ta. Waqıt boldı ǵoy, ya, jege? Ne yaptı, waqıt mınanday bolıp qalǵan ǵoy. Ket, ket, waqıt sozbayıq, qáne. 00:14, mınanday. Boldı, jigitler, 1 minut даже ótip ketti. Baslay beremiz, bilesizler ǵoy, hesh kimge qaramaymız. Вот tam shap-paq dep atqanlar bar shıǵar. Davay, birge bir oynaytın bar ma? Kenji Fox penen bir один один. Kiydiresizler. Dragon basa, 80 adam нормальный, tunikka bunday adam kirmeydi deydi. Men ǵoy sol. Alo, ina. Men prag oynap atırman deymen. Ilyas. Kulak basayım, kulak. De, esitip otıra berseń jeke, ya, olar da. Ózińe juwap berse, birge bir oynaytın deydi. 10 Mercige druzya tasta. Tasta qoyıń da tez. Bulardı esitip otıra berseń de. Kettik, jeke. Baslayıq qáne. Baslap top. Da, da, top qoy. Baslap. Oy, Sharmaken. Tak, basladıq al. Ana, samolyot ushıp ketpesin, ya? Ushıp ketedi. Nege? Che tam buǵan? Qızıq oyınlar boladı házir. Layk basıp al, layk basamız jeke, от души. Má, Ereke, jańa óziń kelip atırsıń ǵoy. Молодец, jeke. Hamid Saylawbaev, raxmet. Ana, NTJ kaptayınıń arasında kórmey atır jazǵan. Давайте, jeke, 150ge давить etip taslaysıq, qáne, 150ge jetkizip taslaysıq, 139 layk. 150, jeke, от души-nan kettik. Tak, 30 sekund ishinde men suw iship qayta alaman ba? Jigitler, tóńkerip, tóńkerip tasladıńlar ǵoy, молодец, raxmet. Mına oyınǵa qarayıq endi, ya. Mına jeke, druglarımız qayaqtan qalay qarap ushırdı? Uwa. Mına arqa batıstan qubla shıǵısqa qaray ushıwda samolyotımız. Mına qıyamet sóyleymen ǵoy. Pogoda salqın, ústińizge qalıń kiyinip júriń. Чё там, чё там? Mine. Tak. Jeke, jeke, от души qaray túsin вообще. Tóńkerip tasladılar. Tak, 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 tak. Úsh match qalay bolsa hám, bolsa hám boladı, bolmasa hám bolmaydı. Bolsa hám bola ma, qalay? Tak, tak. Tak. Jege, от души, вообще. Чётко bolıp atır, ya, búgin. Ya. Qoy, qayaqta otırıptı mınaw? Asıǵıs, Crusher Speed, молодец, skorsińa. 5 kettiń. Oy, mına skorsińa. Devam, Hunter sebebi mırak. No? Чё там, чё там, jigitler, turnirge tayınbız ba? Или júreyik pe taǵı bir eki kún? Men sizlerge Primorsktan jalınlı sálem kóryapsız. Bul jaqta опасный balalar júredi. Так. Приморск, Приморск, Приморск. Давайте. Ракуза. Так. Mine, jege, neshe komanda bar? Bir, eki, úsh. Atı Santa, это Ámiwdárya komandası mına. Júdá jaqın, biraq jalǵız игрок. Komanda. Aha, birinshi komanda это Full, NKK da bar. Neo komandası da bar, balalar. Mına. Oyını kóbinese bulardan kóremiz. Bar, Rakuza. Mına. 18-komanda, altınshı-komanda. Hám de bul jaqta 19-komanda Pro Crash kútiwde, NKK igrokları ne isteydi? 18-komanda Neo Kapitan, Polya, NKK Uluǵbek, Sherzad. Rakuza, чё там, ey? Это был Северный. Barıp qaytıw kerek Severnıyge. Viktor, давайте Primorsktan. Qızıq tappadıq. Fight bolıp atır. Так. Давайте. Я, висел. Постоянно висел, висел. Kent, Kenji, это Karakalpak degen komanda barlıǵı. No? Házir sizlerge qızıq oyın kórsetemen. Mason, Dos Royce, Erlan, Era, Mason. Ну, нормально. Men qarap turaman, jetip Shamura, Shamergen. Sen atıńa qıynalaman bar ǵoy. Так, Mason. Так, oyın kóremiz. Erlan, Karakalpak, Dos Royce, Era. Это nok bar. Dos Royce. Eń jaqsı igroklarımızdıń biri ayta al. Qazaqstan ba, qayaqtiki mınaw? Al bası. Это красота. Oy. Qaytpaǵan qarım qaytpadı. Но, вообще qaytatın igroklarımız joq bizde, bilesizler. Birge úsh bolsa hám. Чё там dep kútip aldı. Óleyın deydi bolǵanı. Это ekinshi Karakalpak ketti, úshinshi Karakalpak. Dos Royce. Minus. Mason. Это ol jaqta Kent, Kenji, Fox hám de Islam. Bular da qaytpas qara komanda, 16-komanda aǵası. Ekige tórt. No, Kitti de bar eken komandalası. Так. Ketken jaqta Dos Royce. Nok, nok jaǵdayına jaqın edi. Mına. Endi altınshı komanda qalǵan igroklar másláhátke jaqınlaydı. Dos Royce. Sedim shashtı ózine. Qolaylıq jaratıw maqsetinde Kent, Kenji, Fox, Islam. Al bul jaqta Ketti bolıw kerek edi. Ketti, чё там? Da, baqlawda. Qarap beriwde. Bul jaqta Dos Rice. Чё там? Mason áste aqırın kirip keliwde. Чё там, tezirek fayttı tawsayıq. Bizlerdi basqa jaqlarda da alıp bereyik qáne, jeke. Ketti. Aqırǵı igrok, no, Dos Rice. Nok jaǵdayına keldi. Ketti, чё там? Aldında jáne aq seni qıyınshılıqlar kútip atırıptı. Yara. Durıs alıwǵa háreket, Mason. Art jaǵına aylanıp ketiwde. Mına ózine mashina izlewde. Чё там, qarasa ma? Meni alıp ket dep izinde júriwde. Чё там? Ketti уже минус, что ли? Bayqamay qaldım ǵoy. No. Jáne 18 komanda, 55 igrok. No. Má, saǵan Primorskta faytlar endi kóplesip alayın dep atırıptı. Barayıq qáne. Qájime. Biziń yaqshı bir ayta NKK menen birge. Vechno NKK menen júrdi ǵoy. Так. Polyak, ne kapitan, 16-, 18-komanda hám de 19-komanda bir-birine qarsılas, altınshı-komanda igrokları da bar. MK Dáwlet, TWG Rich, altınshı-komanda. Oy, nok. Dáwlet, qanday jaylasıwda? Úsh komanda, 18-, 19- hám de altınshı. Balalar, rak kózem, siz bul jerde. Dáwlet. Qayttan bola ma? Bir karta boladı, jeke, jáne boladı. Давайте oynap taslaymız, ya. Sizler maǵan, чётко jigitler, sizler maǵan emes, это birge birigip atırmız ǵoy, Qaraqalpaqstan ushın. Это мотивация, но дух, это jigitler, sizlerden taǵı bir match boladı. Вообще, jigitler, ayırıp júrińler. Да, bunshelli dárejede kútken joqpan, но. Это повар Акуза, onıń doslarına plyushi keldi. Dáwlet. Lobby, nok. Gamka. Turǵızıp aldı. Sherzat qarap beredi. Gulya. Это ol segizinshi komanda sızdı. Bar eken. Má, jaqsı jaylasqan eken, á? Tak, basqa jaqta endi fight kóreyik qáne. 17 komanda, 48 igrok ele. Ortamızda jartı komanda bar. Rojak jaqta fight bolayın dep atırǵan eken. Yana baqa. Erangelda bola ma? Да, да, jeke. Priz, priz. Давайте jáne aktiv qılayıq. Priz deydi, jigitler, erteń turnir bolayın dep atır ǵoy. Soǵan tayarlıq. Ushıraspaydı. Iana komandası. Birinshi nok. 5 kill, это Team Frontiers. Men Rolex nok. Minus. Ekas. Bangiya. Toǵızınshı komanda ne islep atır? Tak, kóreyik qáne, Bangiya, mınaw aldınǵı oyında topovıy oyınlardı kórsetken yigitler ǵoy. Boladı, boladı, jeke. Erangel de boladı, jáne. Tayın otıra berseńiz boladı. Erangel kartası hámmede bar ǵoy. От души layk basıp keteyik, qáne. 146 layk, 150. Давайте, jeke. Lucky Far, Riser, Shadow. 12-komanda. Asad уже. Jaqsı. Oy, ну. Bangiya, qanday shaqqan igroklarımızdıń biri. Ózin jáne kórsetiwde. Oy, Lucky Far, minus. Уже. 10-komanda чисто tazalap boldı. 3 kill. Tak, kartamızda qalay jaylasqan igroklarımızdı kóremiz. Давайте, jeke, tórt layk, от души, jeke. Qızlarıńız ózleri jazıp qoysa, jeke. Что там? Telegram, Instagram, WhatsApp, mınaw qarap kórseńiz boladı, jeke. Ózleri jazıp qoyǵan boladı. Mınaw 146, 150 bolsa boldı. Ещё раз повторяй, лобби или нет? Ralik. Ne dep atsıń sen? Ralik, Ralik. Ne dep qoyıp atsıń sen? Че говоришь? Так. Вообще. Tak, kórip tursız ǵoy, kartamızda qansha igroklar bar. Biraq aralıq saqlap atırıptı, top oynay alǵısı kelip atırıptı igroklarımızdıń. Áste-aqırın tayarlap, turnir, anaw-mınaw opıt alıw ushın. Jeke, bilesizler ma, bizler menen, máselen, bizler de proklarda qatnasıp kórdik, ózińiz anday matchlarda, Erangel sıyaqlı kartalarda sınap kórgenińizde, igroklarıńızdıń, máselen, qarsılas komanda igroklardıń kótine quwıp júrgen shıǵarsız, смело, ya? Sebebi bunday dáreje, даже turnirler hám qıyın emes. Kórip atırǵan bolsańızlar kerek, turnir вообще qıyın bizlerdiń oylarımızda. Tak. Jáne granata. Bro. Donik tárepinen. Mersi. 19-hám de 13-komandalar qarsılasıwı. Kamka. Jalǵız. Oy, bir nok. Aptechka urıp úlgere me? Mersi keliwde. Shotnik. 13-komanda igrokları. Minusqa ushıratıldı. Ex. Donik jaqsı kútip alǵan edi. 11 komanda, 30 игрок. Bitta общагada yapamız. Masa. General. Well. Lord. Jalǵız. Uy. Mẹ. General. Last Rise. Это full squad. Atı General bolsa, ele fightqa ótken joq. Birge tórt. Erlan, Dos Royce, Era, Muscle. Atın qıp qoyǵan ǵoy. Házir Gold pa qalay? General bolsa komandalasın minusqa ushırǵanın kórip, no fightqa ótiwge asıǵıp turǵan joq. Muscle bolsa sulıw mashinasın miniwde. General, давайте. Ózin kórsetip waqtıń keldi. Aytpa qoyısh. Давайте, давайте, jege, 300 layk от души-nan. Qaraqalpaqstan ushın kettik. 150 qılayıq. Ну, нормально, ya? Сразу layk soramay, keyingi match сразу baslanıp ketedi, jege, tayın otırasızlar, ya? Хипа. Kapitan, ya. Ádilbek. Xipoya da qarsılasa. Ya, kapitan. Поле, Ракуза. Ya, ol jaqta Ádilbek, Xipo. Ya, kapitan. 18 komanda. No. Xipa. Sıyaqlı zona kirdi. Toǵız komanda, 20 игрок. Ne bále? Sizlerge top igroklarımızdıń oyınların kórsetsek emes. Bange. Чё там, давайте. Belsel, Asap, Tuap. Bange. Gol qarsılasa, 15-komanda igrokları. Bul PJ. Altınshı komanda. Let's go, let's go. Так. Jasik. Jasik jalǵız bolsa hám qarap ne atqan joq. Mına komandasları da bar. Jasik. Jasik. Face. Mına. Da, Era da kirip keliwde. Era, чё там? Qaytpa, молодец. Mına kirip keldi, jaqsı. Endi sonı aytayın, bir Face kutip alayıq. Mına minus. Jaqsı. Kerektiń bolıp ketken. Toǵızınshı. Al, Jasik, 15-komanda igroka. Altınshı komandada bar, Dos Surprise. Sıyaqlı bolsa da. Yaman. Чё там, barmız ba, keyingi matchtı oynaymız ba, jege? Barmız dep qoyıńlar. Чё там? Сразу. Tak. Duası Rossiyada. Mına. Toǵızınshı komanda kirip keledi. Jasik. Jasik pa? Keldi, toǵızınshı komanda. Má, kettiń endi. Tırıldatadı endi seni. Mına komandaslar da jaqın keliwde. Mına. Minus. Сейчас. Лёлич. Ne bolıp ketti, ne bolıp ketti? Okey. Face. Bes komanda, 10 igrok. Minus. Tórt komanda qaldı. Броник. Ózimiz degeni ma, az-maz degeni ma, anaw qalay? Túrk igrok ma ya? Tak. Green Pencil. Tak, Face, 15-komanda, mınaw jeti kill. Jaqsı, tórt komanda, toǵız igrok qaldı, al basqalar qayaqta? Kapitan, zona sırtında. Mine, kirdi. Jasik. Danke. Так, kim aladı eken top? Qızıq bolıp tur ǵoy, вообще. Aytıp turǵan joq ǵoy. 15-komanda, 18-komanda kapitan. Bizden aqıwda. Besinshi komanda, kapitan jalǵız edi. Чё там dedi ǵoy, ne kapitan, чё там dedi ǵoy. Úsh komanda. Так, das Rice. Nok. Kapitan. Minus. Minus. Так. Full. 4-ke 2. Mason, Das Rice alǵan komanda. Aldınǵı oyınımızdan. Da. Hár oyında eń jaqsı oyınshılarǵa boladı bul oyın aqırına shekem. Green Pencil, Bangiya, oyınımız. Это Mason, Das Rice. Al, aqırın dem shashıwda. Zona kirip ketiwde. Ashıq. Oy. Mason, jan joq. Oyın tawsıldı. Sol oynaǵı jep komanda toptı alıp ketti házirde. Молодец. Sóz joq, jege. Bangiya, Green Pencil, Bamnik, Asad top. Jeti kill. Jazıq top. Bangiya, Green Pencil, Bamnik, Asad top. Jeti kill. Erlan, Era, Mason, Das Rice, neshe? 13, 14, 19 kill ma? 19 kill, top 2-de. Bro, Crash, Kaptain, Pulya, Rakuza, neshe? Jeti kill, top 3-te, top 4-te, Jasik, Jasik, Face, Back From, jeti kill, top 5-te, Adi, Qarekeń, Reysh, Dáwlet, top 5-te, úsh kill, Ninja, Santa, nol, Nurik, King, Mario, Eagle, eki kill. Top 8-de Hippo, Makaka, Avtoritet, Ádilbek, bir kill, Sektor, nol, Donek, Shotnik, Mercy, Exla, úsh kill, Lord, Dragon, Baron, General, nol, Sherzat, Hajime, Kamka, Uluǵbek, bir kill, Psisho, Erposh, bir kill, Razer, Lucky Shadow, nol, Sezalaf, Хорошо спит, Seza, no, Mafia, no, Tema Panter, Хорошо спит, altı kill, бля. Это движениесine, háreketine tań qalamız, Хорошо спитtiń. Молодец. Endi Rolex, Aza, Baxa, Caption, bes kill, Zver, Ers, Ereke, Arabskiy. Altı kill, top 18-de Ilham, Lider Zora, Kazakhstan, 69, bes kill, Islam, Kenji Fox, KT, eki kill, Qaraqalpaq, Qaraqalpaq, Falcon, Qaraqalpaq, nol, Gara, Gara, Yus, Shadow, Red Kapitan, bir kill, Amatay, Amatay, Boss, Likan, Kán игрок, Вроде Sport, nol. Япончик, Декон Ред, Сакал, Карл. 95. Чё там, Карло, ne boldı? Maqtan qız toyda ne qıldı dep. Япончик, Декон Ред, Сакал, Карл. Úsh kill. GG Arab, GG Frozen, Эча, nol kill. Dior, чё там? Jege, jege, ana chatqa qarań, jege, bir zat dep jiberiń ózińiz. Давайте kóti ashsın, mına Qaraqalpaqstan dep chat tap qoyıp, qáne. Chattı ózimizdiki ekenin bildirip, kótine bir tewip. Qálegenshe sókseńizler boladı, jege, men óshirmeymen chattı, отвечаю. Dior. Qálegenshe sógiń, jege. Ulıwma óshirmeymen chattı. Qay jaǵınan sókseńizler hám óshirmeymen, jege, chattı. Al. Bangi, Pencil, ózimiz Bamnik, Asap top. Jeti kill, от души, молодец. Top, toptı ayırıp jiberdiń. Bangi. Oyna, gáp joq. Shayıp ketpe, Bangi, boldı. Era, eń kóp kill alǵan игрок, jeti kill. Pulya. Eń jaqsı игрок, tórt kill. Eń jaqsı игрок ta. Bangi eń aqırı killap komandası oynap berdi. Bangi, молодец. Era da eń kóp kill. Oy, bratan, Genjeev, ne qayttıń óshirip? Sók dedim ǵoy. Sen óshirip taslap qatırasań. Óshirmewiń kerek edi. Jazǵanına ókinip qalıw kerek, jeke. Ne isteyseń? Ana, ar jaqtan kelgen neler ǵoy. Чё там, чё там? Qorǵamay qalasıń ǵoy. Так, так, так. Стресс, sen de jaqpay qaldıń maǵan. Ábene нормальный bala shıǵar edi. Sen óziń ǵoy kelip jazıp atqan, men saǵan endi ózbekshe sóylemeymen ǵoy. Qatırasań sen. Saǵan isim túsip tur ǵoy, ya. Karlo, sen hám óshire beredi ekenseń, Karlo. Seniń balalar jazadı ǵoy, jazadı, jazadı. Давайте, kettik pe? Keyingi matchqa сразу ma, jege? Let's go. Чё там, barmız ba? Qosayıq pa kele? Da, úyrenip al dese, jeke sonday. Чё там, чё там, kettik pe matchqa? Let's go. Завершить опрос. Jerge. 100%. Jeke, 83 голос. Ну, нормально. Так, так, так. Mına jaqta jigitler eń arzan, eń tez, eń berekeli, biz mına jaqta jigitler kanal и gruppa qosıp qoyamız. Чё там, layklardan 160, 200, ну, 200ge tirep qoyıwımız kerek edi, jeke. Jazashı, Ripa, balalar kútip otır. Чё там, kútip otırmız ba? Men sonı bilmey atırman ǵoy, kútip otırasızlar ma? Genjeev, чё там, братан, Karlo, Saqal, úsh adam. Sizler kútip otırman deseńizler, men сразу ashayın dep otırman, jeke ayttım ǵoy, hesh zat soramayman sizlerden dep. Чё там? E, mına akkaunt satıladı, jeke, чё там? Neshe som aytasızlar? Lednik 4, Muyor. Mә saǵan. Oylan, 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 sóyle da. Mә saǵan. Kettik, jeke, basayıq onda, ya. Sen barsızlar ma, sonı bilmeymen. Mә. Qoyshı. Mә, zor eken. Let's go. Let's go. Bul match baslayjaqpan, jeke, barmız ba? Kettik matchqa. Чё там, чё там? Úsh aǵayin bar tek. Jigitlerden tek úshewi bar ma? Чё там, chatqa jazayıq qáne, jeke. Oynaymız ba? Barmız ǵoy dep aytıp jiberińler qáne. Men сразу ashaman. Keshigip baratır ǵoy endi, jeke. Endi ne isteyin endi, братан? Mınaw óltirip jiberdi mınaw bar ǵoy. Mına. Da, ashaman onda. Tak, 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 go, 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 go. Usı úshewińiz ǵoy tek jazıp atqan. Biletin ǵoy. Let's go. 441, 445, 1085. Ket. Prag, от души, jeke, layk 155, молодец. Úshinshi match. Erangel. Что там? Idea. 445, 1085. Давайте. Bir. Kettik, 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 kettik. Kettik, kettik, jege. Ashtım. Kire beremiz, qáne. Má, 156, 160 bolayın dep tur ǵoy, smelo, á? Так, 445, 10,85. Ну, нормально. Так. Так. Keteyik, qáne. Так. Bootcampke kireyik pe, jege? Tak, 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 tak. Ózbekstan dey ma? Red. Men saǵan. Joldan, joldan. 29 игрок. Tak. Tak. Keyingi oynaymız ba? Iya, jege. Tak, erteń ertelep alsaq. Erteńge точно ertelep alsam. 445, 1085, mı? Ya. Let's go, let's go. Tak, 39 игрок qoy, 11:07. Adamımız az. Давайте kishkentay zona oynaymız, lучше. Tezirek tawısayıq, tezirek uyıqlayıq, jeke. Kishkentay zona, все оружие oynaymız. E, mınaw kishkentay basında. Ózi bolǵan eken ǵoy, á? Mine saǵan, bárin nabudunen ótip ketti. Shıǵıń nabudeneden, shıǵıń, бля. Eba. Давай, давай, jeke, kireyik qáne. Anda kishkentay zona oynaysız ba deymen. 35. Shaq dep qashan biledi. Shaq. Drakon, shıq, shıq, shıq. 47 игрок. Ну, нормально. Игрok joq shıǵar ma desem, kele beresizler ǵoy, qayaqtan kele berse, jeke. Kishkentay zona qoyıp, uyıqlaymız ba degen ǵoy. Bul qızıq ta. Так. Давайте, давайте, kireyik qáne. Yaq, 54 igrok. Смело. Kire bersin. Jege, 58 igrok, ну, нормально. Saat sebebi 1-den 7 minut ótti. Давайте shans beremiz. Kirsin igroklarımız jáne de. Смело oynaǵannan keyin bir oynayıq endi, asıqpay. Kettik, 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 qáne. Ya, al kettik. Eyvah, basqa tamam bolmay. Túspes. Так. Kettik al, bárshege áwmet. Bársheńizge de birden. Давайте, давайте, kettik, jege. Ya, bárshege áwmet. Jaqsı oyın kórsetken bársheńizge nesip etsin, jege. Sulıw oyın kórsetip, qáne. Так, jege. Что там? От души, ба. Өткен. Так. Qayaqta fight? Bizde. Qırǵın bolıp atır. Eba, NKK, MBG, Baron, Panic, Master, Store. No, taza komanda kelipti, jege. Al, bizler de sizler menen sonı tanıstıramız. Bakalım. Qızıq oyın kóreyik qáne. Baron, Panic, Master, Store. Sherzad, Kamka, Uluǵbek. Так. Что за минус, что ли? Уже? NKK-nı jawıp tasladı. Bul tazadan kelgen komanda. Panic, Storm, Master, Baron, MBJ. Что там? Hám uyıqlatıp waqtı. Óziniń oyının kórsetiwde bul komanda qayaqtan kelip qaldı? Bizge sır. 13 komanda, 41 игрок. Kóremiz. Bizde Xanterler de bar, basqası da bar, bratan, aqsaqal. Mına. Birge bir. Qırǵın oyın kórsetiwde. Jaqın. Saqal. Saqalman. Tamam bar. One way. Aha. Bratan. Toqtam. Special. Давайте. Так. O, 25 komanda, Special One. Aqsaqal bul jerde shans, ну, добрый boldı, ну, jaqsı. Doni menen birge Special One. Onda stollar menen bar. Papa, Mehriban da bar bul komandada. Tak, bizge Alla fight kerek. Kóremiz, qoy. Tak, let's go. Assalawma aleykum, Qarekeń degen men. Blanka, перевод, чё там? Qalay jaǵdaylar, bro, jaqsı, чё там? Aman ba, qızba kiyatpı? Edim. Há, boldı, boldı. Danka, передавай. Arasında chattı qarawdı umıtıp ketemen, á, jeke. Kórdińiz be? Qasin, чё там? Aman ba? Bári kózden qalıp. Aqsaqal. Aqsaqal, aqsaqal, taǵı qıyınlay turıptı ǵoy. Tak, zona kishirewde, jaqın 38 yurıpqa mas zona bolayın dep turıptı ǵoy. Jigitler, давайте. Akkauntlarıńız kóp ǵoy. Bir-ekewi qalǵanda adamda личный akkauntlar boladı ǵoy. Solardan layklardı gúmbir etip basıp jibereyik. 200 ge jetkizip taslayıq, jeke. Вообще настроение qurıw bar edi. Ну, erteń erterek baslayman, Quday qálese. 170 ke tússek te, anaw zor. Aladı, aladı. Друзья qoyıp alıp qoydı. Boldı, boldı. Taslap qoyayın, alıp qoyaman ǵoy jeke. Let's go, let's go. Так. Aqsaqal faytqa kirisip turǵan joq pa? Papa. Doni. Mehriban. Kent, Kenji Fox. Islam. Dragon. Papa. Ну, давайте, давайте, oyın kerek bizge. Úsh komanda ma? Чё там, ey? Fox. Tak, úshke úsh, úsh jaqta Kent, Kenji igrokları. Hám de Ankes. Islam. Nok, чё там, братан? Nukus брат, no, Nurik брат, e? Ol личный игрок bul jerde. Degen menen óz zıyanına tiygizip tur, paydası ózi ushın payda. Fox, bálkim jawap Nurik брат shıǵıp ketse. Yaq. Házir Nurik брат usı jerde toqtaptı. Papa. Turǵıza aladı Islamdı. Ey, Fox nok jaǵdayınan keliwge jaqın. Dim Doni. No, nok. Kent Kenji. Inkes Doni tárepinen ámelge asırıldı. Dragon. 95 Dragon. Oy. Turǵızıp ala aldı. Úshinshi komanda. Zor. Bul jaqtan Tema Frontiers, Ilham jaqınlastı. Sholpan, biz de barmız ǵoy dep, e? Papo basım ústide. Jáne nok. Islam. Kúshler teńlesip atırıptı. Yaǵa, teńlesip ushırap qaldı, 25-komanda Islam. Hám de Doni nok, Mehriban. Ne istey aladı? Doni. Mehriban. Потом. Durıs, durıs, bratan, tiri me, kórip jiberiń de. Kim tiri? Kim tiri? Kim tiri, jigi? Kimdi kórip bereyin? Aytıńshı. Чё там, Ilham, Ays, Liader Zero. Mına keldi barlıǵı. Fox nok. Nice. Barlıǵı nok. Islam, чё там? Eki ottıń arasında qaldı Islam. Komandalasın teń turǵıza almaydı. Ilham. Nice. 69. Чё там, salamat. Mә, mıyaqta ekenseń ǵoy sen. Oyınǵa ayıpsıń, ońbas. Islam. Oy. Ilham. Tórtke bir epledi balalar, á? Jaqsı. Tak. Jaqsı jaǵday. MBG degen igroklar вообще. Meni jiber dep turıptı. Bangiydi qarap turmasa kerek. Menimshe, Ózbekstan komandası bolsa kerek. MBG, Panic, Master, Baron, Storm. Jaqsı. Ólip qaldım, братан, нормальный oyın. Boldı, boldı, братан, aldashı. Sol ǵoy, bawırıń izlep atır ǵoy sen. Tiri me, ólip qalmadı. Altı komanda 18 ber. Jigitler, от души подписаться da basıp qoya berińler, á? Mına erteń kelgen gezde umıtıp qalıwıńız múmkin, что там, keshe kanal qayaqta edi dep. Má, saǵan 3200 boldı. Смело, смело jetemiz. Что там? Давай, давай. MBG. Смело mıqtı jelep tur ǵoy bular, e. Ton, ton, ton. Tema Panthers birde. Norik, one way. Tak, Gara, nok. O, qanday aralıqtan uslap qaldı. Kóz aldında, Noriktiń kóz aldında nok. Ya. 4x pen. Молодец, Panik, qanday зажим. Зажим. Erteń neshede baslanadı? Zıǵıp PUBG. Erteń 8-de baslanadı dep atırman. Mason Azgox. Á, boldı, boldı. Что там? Молодец. Нормально ótkenseń, Mason. Búgin de kóp kózge tústiń. MBJ kirip keliwde. Mına. Baron. Qattı ketip qaldıń, MBJ. Baron, Rossiyaǵa kirip keliwde. MBG igrokları ne istey aladı? Názerde eki igrok qaldı. Basım tórtinshi komandadan Red Mafia bar ya, Karlo. Mine saǵan. Karlo. Oy, nok. Mine. Tak, úshke bir. Bir dana bolsa hám azayta aldı Baron. MBG igroklarınıń eń aqırǵı úmiti. Red Maria, Mak. Red, Karlo, 95 regionǵa qarsı MPJ. Baltik komanda, 15 игрок. Mine, saǵan qanday, e? Tak. Jetinshi komandaǵa qarsı 24-komanda ayawsız. Mine, házir sizlerge tolıǵı menen kórsetiwge háreket etemen. Kapitan Red komandası igrokları. MPJ igrokların áste-aqırın qıynaǵan komanda edi bul. Ilham, Ice, Krios, Nurik, ay, mashinaǵa jaqınlawda. Nurik, Dragon Mak. Beri. Salamatqa basım ótkizdi. Oy, birge tórt. Чё там? Nurik. Плюс. Mine, Salamat. Jaqsı. Qıynawda. Degen menen Ilhamlar, no. Diamond Hunterstıń basqa igroklar da qarap beriwde. Red kapitan jáne birge bir ashıq beriwde. 69. No, jáne nok. Al, bul jaqta Gara. Aqırǵı igrok. Qanday ayawsız oyınlar. Gara. Da. Bular biraz ǵana zonaǵa kirip aldı. Bular bolsa bir igroktı iyt penen izlewde. 24-komanda, no, zonaǵa kiriw kerek. Bolmasa ózlerine jaman, Diamond Hunters. Gara bolsa bul jaqta sushnyakta urıp otır ǵoy. Aptechka, aptechka, давайте. Сделай. Молодец. Qanday oyın? Чё там, связи joq bolsa, óledi eken ǵoy, eba. Óltirdiń ba? 69. Da, Ilham izlewde. Bilip turıptı, bir igrok qalǵanın. Чисто taza oynap atırıptı, молодец. Diamond Hunters. Salom. Salom. Wa aleykum. Wa aleykum, qalay boladı endi? Ne bále qıldıń? Assalawma aleykum. Jep qoydım dep. Álbette, jep от души. Assalawma aleykum, jeke. Bárshe endi kelip atqan. Xosh kelipsiz. Áytewir, layk az-aw, Qállibek, sen baspaǵan ekenseń ǵoy, da? Давайте, давайте, jeke, 170-ke jetkizip taslayıq, qáne. Tórt komanda, toǵız igrok. 95 region, Dexon Red, Karlo. No, zor. Oy, Karlo, qanday ashıq jol, sen kútip alıwda. Nice. 95 region. Eki dana igrok, úsh dana igrok da. И Diamond Hunters tórt. Ya, al bular usı zonaǵa kiriwge háreket etiw kerek. 24-komandanıń aqırǵı. Aysam de, 69-nan basqa. Eger Zero degen igrok loot bolǵan, bular járdemlese aladı. Zonaǵa kiriw ushın. Nice, C9 zonaǵa kiriw kerek. Bul jaqta Ilham. Úsh komanda, segiz igrok. Bulardan bólek qaysı komanda igroklar bar? Ну, zona, aptechka. Давайте, Karlo уже toqtatıp, ózin komandaların irkip, azǵana bolsa hám zonaǵa kire aldı. Но 95 regionnan Ilham da nok. Karlo tárepinen. Oy. Sıyaqlı zonaǵa kiriwde barlıǵı. Nice. Oy. Karlo. Mássaǵan, 95 regionnıń igrokları aytaman ǵoy, постоянно ishinen pisken barlıǵı. Hár qaysı igrogı da oyınnıń táǵdirin sheship kete alıw kúshine iye. Да, bul jaqta ещё Tixon Rayt. Úsh komanda. Sonday komandaǵa qarasań, Bangi ma? Búgingi kún endi keshegi kúnniń top igroklarınıń biri это Bangi. Чё там, ayttım ǵoy, shayıp ketpe dep. Sendey jaqsı igrok shıǵar. Смело júr ǵoy, zona, zona. Qırıla bergim kelip tur ǵoy. Nice. Jalǵız. Aptechka urıwda. Zonaǵa kiriw kerek. Ice. Ahwal qıyın. Úshewi zonada kútip aldı. Murat, ya, sál jaman emes, biraq Ice usı jerde jan berse kerek. Aptechka astiyatın urıwda, no bint. Minus. Ice zonada boldı. 95 region. Endi Karlo, Asad, Red hám de endi Bangige qarsı. Bangi qayda? Bangi mında. Чё там? Óltirip jiberdi oyında. Tak. 95 reka. 6-2 2. Hár qaysı komandanıń óziniń ornı bar. Mınaw jaqsı oyınlar kórsetip atır. Qızıq. Aldınǵı oyınlarda asıp túse asıp atırıptı, ana kem bolıp atqan joq. Asad. Bangi. No, nok. Dekon Red. Birden alsa hám azayta aldı. Men kúttim. Bangiden. De Karlo. Oy, kettiń. Minus. Чё там degen adam bar jerde. Да, вообще zor. Búgin jigitler usı aqırǵı match edi. Mına erteń kóriskenshe. Erteńgiden kóriskenshe. Просто chempion seriyası boladı. Yaq, esi bolmaydı. Asad, Texon Red, De Red Mario, Karlo. Ну, 95 jaqsı oynadı. Aqır aqıbet maqsetine jetti. Karlo urdı. 11 kill. Mına slow oyın boldı. Bangi, Green Pencil, Boss, Asad top. 2 kill, top 2, top 3-te. Zero, Zero, Zero ma? 39, nice, top 3-te. 7 kill. Gara, Yuz, Kapitan, Norik, 2 kill, Sakal, 0. MBJ igroklar da bizge podarklar sıyladı. Raxmet. Panik, Baron, Wolf, Master. 8 kill. Islam, Kenji Fox, Dragon, 5 kill. Doni, Mehriban, Papa, Special One, 2 kill. Norik, Bratnik, Kapitan, Pulya. 7 kill. Neo, Stream, Frenzy, Face, Back from Me, 1 kill. 11-komanda Shutik, Donek, Mercy, Exla, 1 kill. Aliken, Bratan, 3 kill. Isko, 1. Kamka, Xijima, Sherzat, Ulıǵbek 0, Puka, Amatay, Kamikadze, Likan, Qońırat Esport, Ken 2 kill, Karakalpak, Iskender 1 kill, Jasur 0, Royce Era 1 kill, Star Majorik Bıyıl 0, Azat, Dexon Red, Red Mario, Karlo, Slovayn, dusha raxmet bársheńizge. 11 kill, top 1. Молодец, вообще zor boldı. Uyıqlap qalatın shıǵarman ba deymen, mınaw вообще kútkennen de artıq boldı. Kútkennen, даже kútken joqpan, jigitler. Sulıw oyın kórsettińler. Karlo 7 kill, eń kóp kill alǵan igrok, 69 2 kill. Eń jaqsı igrok. Karlo eń kóp kill alǵan igrok. Karlo eń jaqsı, eń aqırı kill alıp, komandası top alıp bere alǵan igrok. Mına zor. Jigitler, от души raxmet bárshege qollaǵanıńız ushın. Mına búginge jetedi. Karlo. Mıyaqtan oqıp jiberippen ǵoy men, Túsinbey almaǵan shıǵarsız. Tak. Давай, jeke. От душиnan bárshege raxmet. Xosh, saw bolıńlar. Ну, erteń kóriskenshe. Ну, jigitler, strim aqırına tochka jazsańızlar hám, áytewir, mınaday ózińizdiń jaqsı zatlarıńızdı aytıp qoysańızlar, bizler ele hám birge shıǵıp, qollaǵanıńız ushın raxmet aytamız. Ну, usı strim tawsılǵannan keyin kommentariyasına hám jaza berseńizler boladı, qálegenshe qollaw jazıp, ya. Toltırıp taslasańızlar hám вообще úlken jaqsılıq qılǵan bolasızlar. Tezirek ósiwimizge járdem qılǵan bolasızlar. Strimnen keyin kommentariy jazıp qaldırsańızlar, júdá zor. Álbette oqıp qaldırıp, jigitler, álbette oqıp qaraymız. Hár bir kommentińizdi keledi ózi.